Já, velkomin að Rauðaborðinu á Eyju, á eða í, á, föstudags eftirmiðdagi, klukkan 16:00 og þá vikuskammtur hér og þá förum við fréttir vikunar og fáum til þess góðan hóp eins og við erum vön. Hingað komin María Lilja Ingveldar Þrastadóttir Kemp, fjölmiðlakona og kærófari. Það hefur verið kallað það eitthvað tímann. Jakob Bjarnar Grétarsson, blaðamaður, skotveiðimaður. Já, þakka að þeir eru að birta þessa frábæru mynda mér, það er gaman af því. Með byssunar. Farlega hagla byssa. Já. Sólveig Arnar, dóttir leikuna. Arnars. Aftur. Það er þetta líka síðast. Já, ég er ekki sleipur í þessu, sko. Nei, nei, þetta er allt í lag. Ég er eiginlega, er ég á skilurðu hérna, ég verður látið fara mjög fljótlega. Ég ger þetta einu sverri. En bara í friðarskipti, þá bara, þá getur við bara tekið sæng þín og gá. Þá verður nú kannski ekki mikið að þessa stöð, þú ert nú heldur betur að halda það. Nei, það kemur alltaf maður í mann stað. Er það? Já, ég meina að sjá þú með Katrínu í fóstursandilu, hún fer, kemur Bjarni. Það er, já, þannig, það er aðdeglisvert. Herðu, svo fjórði maðurinn Bragi Páll Sigurðarsson. Já. Ég að vanda mig, segir það Arsson. Batnandi munum. Já, hann rithöfundur. Hann rithöfundur. En hann rétt ókominn, hann hjólreiðamaður. Var á leiðinni hérna á hjóli. Sólla kom líka Solveig. Á hjóli. Solveig. Solveig. Við svo gott að ég skuli byrja strax á að leiðrétta það, sem ég heiti Solveig en og ég Arnars. Dóttir. En ég meina, þegar þú svona hjóli, þá fer maður að hugsa Sólla styrða og... Já. Fyrir, já, það er auðvitað það sem er. Já, það var það sem var svona hugrenninga. Mér svo gott, ég sagði það líka þegar ég kom hérna með, ég hefði vilja vera með hjálum minn, að það mér svo gott að gera rosalega mikið úr því. Að vera hjálum Já. Já, það er alltaf að tala svo vegan fólki. Ja, akkurat. Já. Það ég tók það líka, ég kannski ekki orðin vegan, en ég geti samt tala svolítið það ég ætlaði að verða það. Ég svolítið að gefast upp á þessu, svona kallar á mínum aldri, þeir eru mikið að hjóla. Og þeir eru aldrei konum með skegg eins og ég. Svo þú veist þegar fólk eldist að þá stækka nefið á þeim og svo eru þeir með eitthvað svona fancy sólgleru. Já. Svo hafa þeir margir núna og ég var rétt náði sumum þeirra. En núna hafa þeir farið til Búlgaríu og voru komið bara með Joe Biden tennur. Þannig ég alveg hættur að þekkja þessa menn. Nú, ég bara heilsa þessum, já, blessaður. Já, og ég svona klæðilegum spandex skala líka. Nú fátt meira heillandi heldur en miðaldra kallmenn í spandex skala. Það er toppurinn á sköpunarverkinu. Svona kleinan og miðaldra kallar í spandex. Það er ámark menninguna. Herðu, þú ert eiginlega ný komin frá Kairó. Já, ég kom bara í gær. Viltu ekki byrja að segja okkur fréttir? Jú, herðu, nú höfum við lokið þessu verkefni, svona okkar aðkomið að þessu verkefni, sem sagt fyrir hönd aðgera hóps og Solaris. Við höfum náð núna út að bara næstu því 160 einstaklingum. Til hæmingju með það. Já, takk. Það er stórfenglegt, sko. Já, við... Það erum klappa fyrir. Já, við skoðum klappa fyrir. Já, það er fyrir. Já, ég bara, hérna... Og hefðu náttúrulega ekki getað það án íslensku þjóðarinnar sem var lagði, hérna, aldeilis, hérna, sitt lóð og vogaskálanar og, hérna, og gerði okkur klift að fara þarna út og, hérna, gera það sem þú ert að gera, greiða fyrir för þessa fólks heim. Og það er ekki allir komnir heim? Nei, það er hópur úti núna. Síðustu einstaklingarnir eru svona að komast yfir landamærin bara núna á næstu dögum, eigum von á þeim bara núna á, já, næstu dögum. Og hérna og þessi sístækkandi hópur hérna sem að bíður eftir því að komast bara hingað heim til Íslands bíða núna í Kairó og eftir því að hérna alþjóða flóttamannastofnunin hún gefi grænt ljós á að þau geti ferðast þannig að hérna það verður bara hvað snýst það að þau séu heil heilsu eða já, þau fara, já, fara í heilsu skoðun eða sko, það má nú kannski hérna, segir frá því að það var nú kannski ekki alþjóða hérna, stofnunin sem að tafiði þetta mál, heldur var það hérna, á hver áðuniti á Íslandi sem að hérna, ákvaða að hætta í smá stund að gefa út sérst, svona vísa áritanir fyrir þennan hóp sem að fór ekki út með íslenska hérna, ríkinu eða hérna En það nú sem betur fyrir búið leiðið þannig að þau er bara vonaði að ég komur hérna á næstu dögum. Það er gott að heyra. Og mér langar bara að endurtaka sem ég sagði áðan, bara að fá að þakka þér og ykkur, bæði fyrir mínu og bara náttúrulega fyrir hönd íslensku þjóðarinnar. Þegar hafið, þú veist, þetta var náttúrulega allt orðið hér svo skammarlegt. Þannig að það var eitthvað svo, þetta var svo smánarlegt fyrir íslensku stjórnvöld.
sem voru búin að draga hér lappirnar alveg endalaust og varpaði svo milli ráðaneita og allir eitthvað neina eitthvað svona, já við erum hér bara eitthvað svona að gera okkar besta og meðan bara drifuð þið ykkur út og gerðu þetta, meðan það stórfenglegt. Já, það bara takk fyrir. Þetta var, hérna, þetta var ævintýri og hérna, og ekkert rosalega auðvelt alltaf, en hérna, en það var líka bara mikill heiður og hérna, og þetta hamingja sem fylgir því að geta aðstoðað annað fólk. Einna bara góðu fréttum þessa árs sem ekkert búið að vera með offramboð á góðum fréttum. En Bragi Páll Sigurðarson komin hingað. Já, hæ. Hæ. Svona hjóla hingað. Já. Það svolítið heitt í stúdíóinu. Já. Þannig að... Ég í helgala, sko. Já. Maður veit aldrei hvernig veðri snýst, sko. Já, verðu velkomin. Takk fyrir. Herðu, hvað eru svona... Það var hérna frétt í dag sem að kom að Páll Viljámsson var dæmdur í sektir fyrir meiðri. Já, ég var einmitt að skrifa þá frétt á Vísi núna og var ræða við Pál sjálfan sem að hérna... Pál, heitir það orðið? Páll sjálfur? Páll sjálfur Viljámsson, hann, ég spurði hann nú hvort að þetta geti hugsanlega orðið til þess að slá að buttan á honum, en hann hélt nú ekki. Nei. Hann vildi nú meina að þetta yrði nú bara til að hann færðist í aukana með sín skrif, en hann var dæmdur segur fyrir ummæli sem að voru ómerk og honum gert að byrta þetta á síðu sinni. En hann sem sagt búin að áfríja þessu máli til landsréttar, eins og hann reyndar áfríjaði máli sem hann tappaði gegn Þórði Snæ og Arnari Þór Ingólfssyni, sem er af sama meiði. Þetta fer svolítið á mís, sko, þetta hafði kannski verið ágætt ef að það hefði verið búið að fá út úr því þeirri áfríun í landsrétti, áður heldur en dómur fjall í héraði. Hann sem sagt núna með tvö mál sem hann áfríjar til landsréttar, sem eru sem sagt mjög svipaðs eðlis, með því halda. En hann segir að hann hafi nú lifað ráðdeildar sömu lífi og sem framhaldsskólakennari og lagt fyrir og var sann hann séu djúpir, hann sé hvorki bóginn í brotinn og svo hafi hérna lesendur, hann styggir lesendur tilfallandi atvaðsenda, en svo heitir þessi vefur hans lagt hérna í búkið, þannig að hann það var ekki á honum að heyra hann ætlaði að láta sér þetta kenningu vera. Að hljómaði smá sko eins og hann væri búin að vera að safna sér fyrir þessu. Já. Hljómaði svo þessi hans tómstundriðja á efri árum. Já. Það er svona, hérna, svona málsóknarsjóð. Já, sömu safna sér fyrir jetski. Já, já. Teneferð, en hann búin að safna fyrir því að láta kæra sér fyrir meiðir þið, sko. Já, að því að segir, ég kom bara að segja svona óheppilegt að hafi ekki verið fallin dómur í landsrétt, en má kannski bara segja sig óheppilegt að hann skuli látlaust vera að setja frá sér eitthvað sem eru sko hægt að dæma sem meiðir þið og hatturs orðræðu frekar heldur en að Já, þeir hafa haft þá orði að hann hafi bara gefið í eftir að þessi dómur fjall. Já, já. Og sjálfsagt, ég fylgist nú ekki glöggt með skrifum hans, ég detta hann inn á og til og hann er já Svo ekki Moggan? Moggan endurbyrtir þetta, það er að minna les bara, ég hef ekki lesið Moggan síðan ég man ekki bara hvenar Þetta er í stakstinum oft, það er alltaf að vera vitna Ég sé helst bara myndir af stakstinum hjá einhverjum svona vinum mínum á Facebook sem að eru En ég hef ekki séð prentuð útgáfuna bara í mörg herra sár. Ég veit nú að segja með sko þennan mann og þeir eru svona nokkri svona kandidatar, þetta orð sem einhvern tímann komst hér í hámæli sko með dagskrárvaldið Mér veist Páll Vilhjálmsson vera ágætis dæmið það. Það er bara líka hægt að taka þá afstöð í lífinu að bara láta hann einhvern veginn daldið svo slæta framhjá sér. Ég þarf ekki að taka afstöðu, þú veist, þetta eru bara meiðirði og þetta er, þú veist, hatursorðræð og svo er þetta bara dæmt. Þetta er ekki skemmtilegt gagnvart í fólki auðvitað sem verður fyrir þessu. Ég held að það sé afskaplega leiðilegt, en ég bara ætla ekki að láta hann taka yfir þú veist, einhvern veginn andlega heilsum í nóg mitt líf, ekki gefa hún veitunum það dagskrárvald af því mér finnst að vera, skilur það er ekki svo hann sé einhver hérna máttarstólpi í þjóðfélaginu sem hafi eitthvað mikið vægi til þess Þannig að gera sko. Hann er það var ég lasa sem ég var að segja með staksteina að staksteinar vitna svona til Páls sem á að með ykkur ummæla hans, sem á að gefa til kynna svona hvað fólk er ummæla hugsi í samfélaginu Það er bara þannig. En það er nú þannig með meiðirðamála, þau vilja nú oft verða svolítið sérkennileg, það verður nú að segjast. Ég var dæmdur einu sinni fyrir meiðirði, ég er segur.
og það var staðfest að bóra allar leið upp í Hæstarétt. En það var fyrir sjómarspistil sem ég skrifaði í fréttablaðið. Undir fyrirsögninni geðþekkur geðsjúklingur. Ég var að fjalla sem sagt dagskrá skjás eins. Og vildi einhvern veginn meina að þetta væri svolítið skitsó, þannig væri það besta sem að væri á dagskrá sjónvarps þá, sem að var Dr. House sem ég man rétt og svo það versta sem að var Bachelor. En þetta væri hins vegar geðþekkur geðsjúklingur því að maður þyrfti ekki að borga fyrir þetta eða horfa á þetta frekar heldur en maður vildi. Svo fór ég bara í myndabankan og slá upp skjár einn, þar kom náttúrulega upp mynd af sjónvarpsstjóranum, Magnús Ragnarsson. Ég lýndi þetta við pistilinn sem að var frekar svona stuttur þannig að myndin af honum var stærri sem því nam. Nefnilega ekki, sko. En hann sem ég var dæmdur fyrir þetta að hann tók þetta til sín og ég var dæmdur fyrir það ég, sko, mér datt maðurinn ekki hug fyrir en ég bara hengdi myndina við Svona freka kannski óhöfilegt, sko. Hann kvarlaði ekki að mér, sko. En þessi kveitofur hér finnst þetta að vera lélegt ég að vera mér kvarlaði ekki maðurinn í hug ég byrti myndina að því og brenda hann í 80 stundum Ég sló inn skjáð Þetta var með ráðum gert Hann ákvað að taka þetta til sín og mér tróst ekki að koma yngveldi dómara í skilningum það að ég var alls ekki að tala Magnús sem er alls ekki geðþekkur ég held að Helgi Hermannsson hafði líka verið dæmdur í meðri fyrir að segja eitthvað Magnús já, þetta hann var með Magga Glæp eða eitthvað já, það var enda annað atrið sem ég skrifaði ég var að eldast það ég svíða fyrir að ofsækja hennar mann sem ég var alls ekki að gera en það var þrálátur orðrómur á kreiki það að það stæði til að sameina stöð 2 og skjá 1 Og ég var búinn að vera eldast við þetta mál held ég heila viku og svo náði ég loksins í Pálma Guðmundsson sem að þá var dagskrárstjóri stöðvar 2 og hann sagði hérna að það yrði aldrei því að hann væri nú kallaði Maggi Glæpur í þeirra herbúðum. Ég meiri sér að hafði hann með mér í dóm og hann staðfesti að þetta væri nú hann sem að hefði látið þessi orð falla. Er ekki alveg óþarf að vera hér í fréttum vikunar að rifja eitthvað svona? Jú, ég bara, ég gat ekki hætt. Nei. En svona færi hérna Jakob Ási með þeirra dóma á þess að... Saklaus. En Bragi Páll hefur mikið reynd. Þú hefur aldrei verið dæmdur fyrir með þeirra það? Nei, sko, ég, það eru nokkur lögfræðingar í kringum mér, sko. Já, og ég þá alltaf lesa bæði mín píslaskrif og mínar skaldsögur áður en að þær fari í brent og hef í gegnum þá lært sko, hversu langt maður getur gengið áður en það er hægt að þú er gengið ansi langt bregð það sem að maður má ekki gera er að þú mátt ekki saka fólk eða gefa allir kynna fólk að við ástunda refsiverða háttsemi Og ef þú ferð alveg upp að þeirri línu en ekki yfir hana, þá ertu nokkuð örugur það geta sagt algjörlega viðbjóðslega hluti fólk. Og verður þú bara byggja inn einhvern örlítinn fyrirvara í setninguna eða hvað? Ég meina hversu... Þú getur kalla fólk bjóna og asna og drullusoka og skítala, en ekki nauðgara og morðingja og þjófa. Já. Og ekki geðsjúklinga. Ekki... Nei, veist, ég nefnilega var einmitt að velta því fyrir mér sko vegna þess að geðsjúklingur er Það er ekki ábyrður refsiverða háttsemi Ekki refsiverð, nei En kannski mátti ekki ásaka fólkum að vera haldið sjúkdómum sem það ekki haldið eða eitthvað, ég veit það ekki Ég var ekki að því Kannski einhverju einbyrði fordómar líka í samfélagið að þetta sé verra orðaldur en að vera fábjóni Já, eða með sykur síki Eða eitthvað Það svona línan sem að þú vilt vera á. Ég veit, sko, mér bara finnst allt sem eitthvað svona, hérna, gengur eitthvað svona þægilegan, rólegan meðalveg og settlegt og skemmtilegt og með blundum. Við erum bara mjög boring og það er ekki fyrir mig. Þannig að ég skrifa písla og bækur sem að ég hef sjálfur gaman að því að lesa. Og það virðist vera bara eitthvað mjög sóðalegt og dónalegt og, hérna, grótest dót. Þannig að það er bara óvart það sem að kemur frá mér, sko. Þetta ekki með ráðum gert mynd, þetta bara það sem að svona bara kemur þetta undan kunni, sko. Svona ert þú ótæmin? Já, ætli það ekki. Svona, ítli upp alinn. Já, í þessu eiginlega felst eiginlega það svona værið við líka ef að við værum ekki svona tæmin og þeg.
Ég sko, ég, svo hefur mér sagt að ég sé kurteis maður, sko, í persónu, sem ég held ég sé, sko. Þetta er, það náttúrulega talað svona keyboard warriors, svona fólk sem að, hérna, fær meira testosterón bak við litla borðið heldur en ég í persónu. Ég held að það gæti verið að hrjá mig, sko, líka. Að, hérna, ég sé meiri drullusokur því ég situr litla borðið. Áttúrulega eitthvað svona annað sjálf, já, Annað eko. Sko, ég var, ég mitt, sko, talandum að því að bara tala um bloggi og svo ég búin að sjá að nokkrar að opna blogg núna aftur. Það eitthvað svona trend, þetta eitthvað svona retro trend eins og hlusta á kassettur og ganga með kúrika þetta. Og hérna, og ég var einmitt að skoða gamalt blogg frá mér, það sem að hét sko fávitin. Og þar virðist ég vera alveg að branda mig sem, hérna, skítæl. Þannig að engin sjokkirist sem farið þar inn og lesi, hérna, drulluna sem að kemur út á mér. Og þar var, hérna, ég náttúrulega búin að loka þessu öllu og eða og bara... Er þetta ekki til landsbókasöfninu? Vonandi ekki. Þeir varum þetta. Jó, svo er alltaf til Wayback Machine, sko. Já, já, já. Interneti gleymir engu. Nei, einmitt, þannig að það gæti, fólk gæti fara að grafa þetta upp og eitthvað svona. En hérna, ég, eins og margir á minni kynslu þau hefur oft sagt að ég mjög þakklátur fyrir að samfélagsmiðlar voru ekki til þegar ég var úlingur. En þess að mannum mitt væri ennþá meiri rúst heldur en það í dag ef ég hefði gert alltaf við þessum ómjörlega. Ég myndi ekki einn það, sko. Nei. Varst þú ekki ykkur meðramáli eða varst þú að stefna ykkur með að þér stefna? Nei, herðu. Landráð? Já, svona fyrir utan landráðmálið. Hérna, það er alltaf verið að hérna, stefna mér og kæra mig. Ég er bara, hérna, ég sem sagt, er búin að standa núna í meðramáli. Sem sagt, ég var kærð fyrir meðirði. Ykkur ummæli sem að voru við höfði ykkur lokuðum hópi á Facebook árið 2017. Ummæli um eitthvað nákvæðin hóp það var eitthvað einstaklingur innan þessa hóp sem tók þetta ábúrslega mikið inn á sig og sem sagt, hérna, stendur mér hann hérna tapaði, ég vann og hérna sem mun, það bara mjög gleðilegt þetta tekur nefnilega ábúrslega langan tíma þetta ógeðslega dýrt og þetta rosalega leiðilegt Já. Og með því að draga þetta svona á milli dómstiga, hann áfríjaði fram og tilbaka og hérna það tókst manninum að tegja þetta alveg þanga til bara núna fyrir stuttu. Og fyrir vikið þá hérna skulda í stór skuldukona. Þetta svona ákveðin angi af hérna. Þetta jafnvel þó að þú hafi verið sýknuð. Já, ég meina þú færðu þetta bara hérna, þú fær kannski dæmdar bætur upp á einhvern ákveðin málskostnað eins og þegar hérna málskostnaðurinn er farin að, þú veist, hann er farin að fara svolítið langt út fyrir, sko. Já. Þetta dýrar heldur en að vera með pípara. Já, en ég hefði bara haldið að í rauninni sá sem að þú veist, nei, þú var nefnilega þú sérst málskostnaður en svo þegar þú ert kannski ekki búin að borga lögfræðingnöðinum í sex mánuði og þú veist alltaf rauðglóðundin á heimabankanum að því að þú býður eftir til dæmis þessum, hérna, þessum bótum eða annað þá, hérna, þá er það alltaf þín ábyrð þannig það er ákveðið Þú voru að leggja fyrir eins og pál Já, einmitt, ég þarf eiginlega að fara að gera það En þetta er ákveðið skekkja Já, það getur verið Þetta er skekkja, auðvitað Þetta er mikil skekkja, þessu, það er alveg sko, fjársterkir aðilar geta bara hreinlega teki blaðamenn og haldið þeim niður í þó þið tappi málinu þá Það er einhverju menn hérna sem er að reka svona starfsmannaleigu sem er að leika sér að þessu við samstöðina og blaðamenn sem að hér vinnur að því hann var að fjalla brunan hérna upp á Ártúns og talaði að þetta væri nútíma þrælahald að vera með fólk svona til leigu og geimaði einhver stær í einhverju svona verbúðum og þeir eru að stefna honum og samstöðinu líka fyrir hérna fyrir meðri og ég meina að eitthvað sem nútíma þrælahald, þetta er ekki ásökunum refsiverðan hérna refsiverða hótt sem nei, þetta er það ekki þetta er, þrælahald var löglegt Gæti þú, María, ekki fengið hluta af lögfræðikostnaðin greittan í algjörlega ömulugum barnabókum sem eru illa þýttar og sem að hverja skrifa þar af gervigreind væri það ekki eitthvað svona löst í málinu Ég veit ekki alveg, þú veist ég geti nú kannski bara spurt, en ég hef eiginlega engan áhuga eitthvað sem þú getur borið undir dómar Já, það væri kannski hægt ég, hérna, Neini, ég vil bara hérna, óska þessum manni góðs gengis með allt sitt í lífinu og, hérna, og vona að hann geti bara lagt þessa iðju á hilluna, þetta er orðið svolítið leðilegt Þú ert auðmjúkar en Páll
Já, það er að temja sér auðmygt þegar það er alltaf að vera kæra mann. Hún ekki með jafn djúpa vasa. Já, með svo er ég líka bara blá fátæk. Var það Stefán Einar? Nei, þetta var ekki Stefán Einar. Það er hann er barnabók útgefandi. Já, það er rétt, hann gefur út hérna, hérna hvernig hann, hann er svo klókur, einhvern veginn að fara þegar einhvern línu, hann talar eitthvað sem maður, hennar, maður heldur hann sé að meina eitthvað. Svo vekur þetta upp núna. Já, svona er ég. Herðu, þetta svo þú ekki farið ekki einu meira að málum. Nei. Ná, ég hef verið dæmdur fyrir það og tekið þátt í svo þetta rétt út að segja, þetta alveg hryllilega leiðilegt og svo þetta rándýrt. Ég, mér sko einmitt en fólk mér nákomið hefur lent í þessu þannig ég hef fylst með þessu svona frá fyrsta endi og þetta er bara alveg hörmulegt sko og mjög leiðilegt að lenda í og erfitt og einmitt það líka bara þessi langi tími þessi að það drað þetta svona enda lust og á milli dómstiga og þetta eitthvað neginn sko þú veist, ég bara ímynda mér það alveg sko að þessi mjög erfitt að sitja undir þessu og sérstaklega ef þetta bara árum saman sko Það talandi að sitja undir ykkur, þá það, hérna, það undirskriftasöfnun, þannig að við erum svo merkileg. Bjarni Benediktsson hefur ekki minn stuðnings að fastighetsráðherra. Það eru 38.456 búin að skrifa þessu undir, sem að er eiginlega, alltaf ekki orðið svona 14. stæðsta undirskriftasöfnun í Íslandssögunni. Þetta bara og, 1% af þjóðinni, er það ekki rétt um mér? Þetta 20%. Nei. Já, 10% ekki, af þjóðinni 10% af þjóðinni ef maður tekur bara þá sem sko í rauninni hafa kostningar þetta ekki 14% eitthvað svona cirka kostningabæra manna það var 12% sem var mörkin í nýju stjórnarskráni ég held að nú sé alveg drullu saman er þetta ekki bara einhelti líka að leggja svo er það ólýðræðislegt sagði ég einhverstaðar ney bara að vera efna til svona hún sagði það nú að þetta hefði ekkit upp á sig annað heldur en bara að lýsa andúð á manninum. Ég skoðaði svona undirskriftasafnanir og auðvitað eru dæmi að stjórnvöld bara takk ekkert markaði. En það eru mörg dæmi að undirskriftasafnanir hafa haft áhrif, sveikt stefnuna, neitt ríkistjórnin til að segja af sér þegar það kemur í ljós að hafa ekki stuðning. Það hafa verið undirskriftasafnanir fyrir ráðherra, þegar maður vilja losna við það. Það hafa verið undirskriftir mjög svipar þess að þetta ekki í mínu nafni, það til dæmis í Íraksstríðinu og fleira. Þannig að ég sé okkur sem þetta sé einelti. Að það gagnrýni á stjórnvöld sé einelti. Það ekki gagnrýni á stjórnvöld, það verið að segja að Bjarni sé hérna, vil ekki Bjarnar sem fórsetið svo aðra. Já, sem bara fullkomlega eðlilegt. Hver vil Bjarnar sem fórsetið svo aðra? Liggur það ekki, sko, liggur það ekki löngu? Nei, vegna þess að í líðræðis ríki við það kosið eitthvað, hann sko, eftir þær kosningar verður hann ekki fórsetið svo aðra. Liggur það ekki fyrir að þessi ríkistjórn hefur bara alls ekki meiri hluta stuðning íslenskra kjósenda. Ég held að það sé nokkuð ljóst. Það liggur algjörlega fyrir. Þannig að þessi viðbót er þá náttúrulega bara verið svona, já, nýtt eftir í huga þetta sé einhelt í. Ég meina þessi stjórn er náttúrulega löngu sprungi. Það er gaggrinni á stjórnmálafólk og valdafólk getur ekki verið einhelt í. Ég held nefnilega að við þurfum að hérna, kannski setja geyma orðið einhelt í fyrir kannski aðeins persónulegum samskipti heldur en það að gaggrina opinbera persónur af því að mjög einst stjórnmálafólk sem að kannski ítreka hefur sýnt af sér hátt sem í starfi sem að þykir mjög ámælisverð hefur ég byrði þetta að segja af sér ítreka nýtur mjög lítil strausts bregst við gaggrinni með hérna, kannski ákveðnum roka og stælum og dónaskap og eitthvað leðis og svona, þykir kannski ekki traustsverð í sínu starfi það að hún sé gaggrind og fólk hvetja hana til að segja af sér og segja fólk sé ekki ánægt með hann að setja í starfi ég á erfitt með að kalla það einhelti ég voru vitnað einhelti og það leit ekki svo þetta átti nú að vera svona einhvers konar gamanmál hjá mér en þú skrifaðir ekki meistararitgerð undirskriftasafnanir gegn DVF eða var það BA-ritgerð jú, það var búið meistari í undirskriftasafnanum það voru 32.000 nú er það Bjarni komin upp í 38 við erum komin í 20. annars sæti síndist mér samkvæmt einhverjum listar sem þú byrtir á Facebook þið eru dottin í 23 því að Bjarni ítekur niður já, er Bjarni komin, já en okkur séu við hvar er Bjarni í röðinni þá núna hann er komin upp í 16 já. Og hann á eftir hérna og ég meina málin sem hann er að fella eru eins og bara ISF, EES samningarnir
þetta eru bara stæðstu deilumál í íslensku samfélagi. Mm-hmm. Og allt hérna er afstaða þjóðarinnar til Bjarna Benediktsson var komið þar upp, minnst það stórmerkilegt. En við verðum nú að taka aðeins inn í myndina að það er miserfitt að safna undirskriftum. Það að safna undirskriftum fyrir varið land já. Lítur til dæmis að hafa kostað talfært meira átak heldur en að kvitta inn á Ísland.is. Ég, hérna. Nei, það ekki hægt að vegna þess að það hefur verið gerða hérna, þegar að vera kvarta yfir því að benda það sem lausn á minnkandi kjörsókn að gera það auðveldara fyrir fólk að kjósa að gera á netinu, það eigur ekki kjörsókn. Þannig ég held að þetta sé ekki... Er það ekki? Nei, ég held að þú sétt ekki að stýða við neitt svona sérstætt í þessu. Nei. En hvað hægt að gera með þessar undirskriftir? Það sem ég held að sé, það sem að mættu að horfa á þetta og segja, það eiginlega óþekkt að þessi undirskriftarsöfnum svona sem að beinist gegn einu manni. Mm. Og það þröskuldur. Þannig að fólk þarf að vera alveg rosalega pist til þess að taka þátt í þessu. Og það að ná svona mörgum á tveimur sólarhringum, það verður aldrei gerst áður í sögunni. Þannig að við erum hérna með eitthvað sko mjög sérstætt. Já, já. Það held ég líka mörgum sé ofboðið. Ég held að þessi gjörningar allir núna, maður heyrir það bara og sko mjög víða að, ekkit bara úr einhverjum svona þröngum hópi í einhverju Facebook-búblu. Þú veist, það bara svona að maður bara er á meðal fólks og fyrir pott og vinnustöðum. Þú veist, maður heyrir að fólki finnst þetta bara vera einhvern veginn bara ólýðræðislegt og orðið bara eitthvað rugl. Og já, algjörlega. Og finnst svona einhvern veginn bara mjög framhjá sér gengið, en ég alveg sammálaður, Jakob, að þessi stjórn Þú veist, í raunin alveg með ólíkindum. Mér fannst hún með ólíkindum bara frá fyrsta degi, sko. Ég fannst þetta að vera þvert á þennan pólitíska ás, vera bara gaggala gú og afhjúpandi fyrir flokkakerfi. Já, já, það endar... Fyrir það að vera bara alveg bara, mér fannst þetta að vera boða einhvern veginn dauða lýðræðisins á Íslandi, hreinlega. Ég reyndi að sé alveg sko hvar til dæmis Vafki og Sjálfstæðarflokkur geta mæst í einhverju svona afturhalds íhaldsemi, sko. Algjörlega. Ég get alveg séð snerti búntana þar. Stöðningi við afurðastöð var kaupfélags skattarinnar. Nákvæmlega sem er nú eina fréttum dagsins, sko. Já, já, en það samt algjörlega með ólíkindum líka og fylgjast bara, mér hefur líka fundist, sko, að fylgjast með framgangi Sjálfstæðarflokksins undir stjórn Vafki eða undir forsæti Katrínar Jakobsdóttur, mm-hmm. hefur náttúrulega verið með algjörum ólíkindum já. Og að sjá hvað þeir hafa komist upp með sjá til dæmis þessar öfgafullu sveifluðuna núna í útlendingamálunum en það hvað það fyrsta sem Bjarni tilkynir eftir að hann verður forsætisráðherra Hann hefur alltaf undirbúið sendið kosningar Já, aukin harka í útlendingamálunum þannig að þeir eru bara áta sér núna sem mjög populískan hægri sko flokk já. Þetta er náttúrulega vistu. Það kannski hafa alltaf verið, ég veit það ekki, en maður hjælt einhvern veginn að vera svona meiri Jón Gunnarsson og einhver svona armur. Ég held að meiri sig að toppi framsvonaflokkinn í tæki verið smensku, sko, sjálfstæðarflokkurinn. Já, allavega hennar núna. Ég held að þessi líka bara þau eru desperat, sko. Auðvitað, þeir eru heldur ekkit vönd því að vera bara allt innum með 17%, af því að innst inni finnst öllum, eða sko finnst held í sjálfstæðarflokknum, að þeir eigi bara vera 45% flokkur og eigi bara alltaf að fá að ráða öllu. Þeir til þessi rétt borna til valda. Óbærilegt. Já. Sko, ég skrifaði undir innan lista, ég skal bara viðkenna það. Já, ég líka, kannski fæ núna með þeirra. Hins vegar vil ég og hef lengi viljað að halda Bjarna sem formanni sjálfstæðarflokksins sem allra lengst. Já, ég endur að vera saman. Ég held að sé engin betri nornagríma á íhaldið í dag á Íslandi heldur en Bjarni, af því að hann svo mikill abaköttur og hann alltaf að stíga í koppinn aftur og aftur og aftur og snýr sér í ringi og fer í fílur og svo jafnvel bara tárast hann í kastljósi eða lítur út fyrir að hlutni sé eitthvað að fara í nöðfalli hjá honum. Þannig að ég er mikill aðdáðan sko, af því að það fylgjast með ferli hans ef stjórnmálmanns er búið að vera einstakt, þetta er búið að vera eins og grísk tragedía í því hvernig ekkert sem hann reynir að gera með nokkurt mann gengið upp, öll fyrirtæki sem reynir að stjórna fara á hausinn og hann skráir sig okkur framhjáldsvið og hann gripið við það með enn einn e-maili sitt og hann reynir að stofna ríkisstjórnir og vera fósettisráðherra og þá er pabbans að reyna að frelsa út ykkur af barnaníðinga og hann reynir að stofna aðra ríkisstjórn og þar fær ekki að vera fósettisráðherra og síðan er COVID og þá er hann á okkur listasýningu eins og Bjáni þar og síðan er pabbans kaupir ykkur banka og þetta er svo innilega tragist allt saman og alltaf er hann einhvern veginn, hann fær ykkur skýslur og hann bara treður upp í raskatið á sér og hann, það er alveg sama hvað hann gerir það klúrast allt sem hann kemur við
En þeir eru ekki meira eins og farsi. Já, þetta er eiginlega eins og svona slapstick, sko, þetta er eins og börsti kítónmynd í rauninni, miklu frekar heldur en eitthvað annað. Þetta er búið að vera sko, innilega skemmtilegt að fylgjast með ferðið hans. Þetta er svona saman í hans. Já, þetta er eiginlega bara mjög góð yfirferð, já, sko. Þetta er eitthvað ef hans líf er eitthvað kvikmynda. Þá er kannski heldur ekkit skrítið að fólk vilja ekkit endilega hans ég forsetisráð þeirra landsins. Já, en, svona, þú veist, þeir eru leipur yfir þetta já, svona. Já, en sko, stundum er sagt sko. Að sko, lífið hermi eftir listinni er þannig sko lífið á undan. Já, já. Hann er bara að bara ryðja veginn fyrir okkur það er nú yfirleitt alltaf þannig að lífið er mun aukafullra heldur en listin skilur. Sannlega, og svo það bara að reyna að taka það og gera það að einhverju þú veist, í einhverju farsa myndi maður svona fjórða atrið þarna og svo bara, já, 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 ok, krakkar þú veist, þetta er nú kannski en ef maður er að horfa að góðan sjöfnin og hann er að hrynja niður stig en í fimmtaskipti og það er einhverju lögreglu þjótt með eldan maður er ennþá hlæjandi, sko, og ég er skellihlæjandi. Þetta var fyrir svona 70-80 árið þá voru revíur og það væri búið að setja upp revíuna bjarna fyrir löngu. Sannlega. Og einhvern tímann var hérna, spaukstofan í sjónvarpinu og þá hefði einhver verið búin að leikan sem þennan mann sem er alltaf að stíga í allar einstu viku. Muni eftir Núma, en við höfum ekkert svona núna. Muni eftir Núma úr spaukstofunni sem var svona Mr. Bean leikinn í rauninni af Erni Árnasinni. Mm. Ég sé hann þannig fyrir mér. Bara hann segir ekki orð og hann bara stöðugt að fara í kollnís og eitthvað, hérna, missa sér hárkollun og eitthvað. Nei, nei, og kannski líka alveg ágætt þess að þú segir, þetta grímuleysi, sko, hann síðan þarna, það væri kannski erfiðar að það væri bara eitthvað svona, já. Til dæmis einhver gethekk kona. Þórdís Kolbrún. Til dæmis. Eða einhver annar sem að gæti, sko, sett smink á, hérna, hryllingin, sko. Það, ég vil það ekki, ég vil bara hafa Bjarnan okay, sem ég veit að saga, það getur maður að hugsa sér svo að Bjarni sér núna fram á það hann er að bjarga sér með að vera fósitisara að nú getur sjálfstæðflokurinn ekki felt hans í formann hann getur mætir á landsfund í febrúar næsta ári og hann verður endurkjör þannig hann er safe sjálfstæðflokurinn getur ekki sprengt ríkistjórn með einhverju óanægju og meðan að hann er í fósitisarandinu þannig hann telur sig verið að bjarga sér En ef þetta saga, þá verður oft þannig að aðalpersónar heldur hann sé búin að bjarga sér. En þetta var akkurat það sem hann mátti alls ekki gera. Nei, er þetta svona í sögundi? Já, af því að góð reflasaga eða svona píkareska, hún má aldrei vera stanslust hrun. Af því þú verður alltaf að saldra smá von inn á milli. Það lyft honum áður og fellur. Já, þannig að lesandinn haldi, nei ok, nú er eitthvað að fara að gerast. Hérna. Nú er hann alveg fara að meika það. Já, hann er orðin fórstyrir, en býði bara. Það sjáum við með Bjarna, það er alltaf hérna, skandal handa við hóttum, það er alltaf eitthvað glúður að fara að gerast. Já, já, en svo verður næst. Já, já. Nefnilega, þetta er svo spennandi. Já, hvað er næst? Svo er þetta samt sem áður, það er alveg rétt, þetta er svona einhvern veginn klúður og klúður ofan og margt af þessu svo ótrúlega vandræðilegt. Þú veist, eins og með þarna Ice Hot og eins og með listasýningunni í Ásmundarsal það sem við sagði bara, þú veist, gimm ég að fokking breið gast, þetta er eitthvað svo lúðalegt, sko. Seldi frænda sínum borgun já, og það bara, hvað að gerast? Já, aldrei aftur! Svo sérðu hann pappa sínum banka já, en það breytir því ekki þú veist, auðvitað getur maður alveg sagt að þetta sé svolítið hlægilegt en á sama tíma þá bara hvernig svona hreinur þetta alltaf af honum já, nei, og hann stendur þarna nei, og það sem ég finnst, svolítið. Nei, það sem fyrir ekki, ég ætla að segja, það sem ég finnst skipta máli að því við getum alveg svona eitthvað að vera að glotta þessu núna já. Mér finnst skipta máli að það fyrsta sem þessi maður segir þegar hann kemst í þetta háa embætti er stóraukin harka í útlendingamálum. Já. Mér finnst það já. Skipta máli að því að þar undir eru bara kannski raunverulegar manneskjur já. Sem að gæti verið hægt að sko koma með hingað og myndi bjarga lífið þess en hann ætlar ekki að gera það. Nei. Skilur við? Já, þannig að þú veist, það er alveg að hlæja að tefloninu. Já, en sko verðunum að því að reyna að berjast við hérna, samfélkinguna og aðra flokka já. Um þessi örfáu rasista atkvæði, hann heldur virkilega það að byggja 600 miljardar flóttamannastöð til þess að taka stáfi málaflokk sem kostar 10 miljardar ári það er bara, sorry, ég er ekki góður í bókaldi en í mínu bókum bara gengur það alls ekki upp Nei. Svo er þetta, sko, að því að hér hinga koma kvóta flóttafólk á vegum stjórnvalda sem er ákveðin hópur og það eru hérna fólk sem að kemur í sest, úr Schengen og, og vinnur og það er til, þú veist, fólk sem kemur hérna vinnuvísa og hérna svo er það þessi hópur af flóttamönnum sem er ekki nema nokkur undir hræður þetta er sára fáir einstaklingar Já. Það er ekki þau sem eru að rústa innviðunum okkar Nei. Hefur sjálfstæðisflokkurinn gert það? Já, ég held að það... Í góður samvinnum við aðra stjórnarflokkar sem það hefur með. B er náttúrulega langstæsti hópur þess hérna, erlenda fólk sem hér er nákvæmlega fólkið sem vinnur ég, við þessa sko, tiltekna innviði. Og svona það má ekki gleyma öllum túristunum sem að eru gríðalegt álag á íslenska innviði Já. Án þess að... En það hefur verið og maður þetta er alltaf svolítið áhörð, maður heyrir alltaf hvernig búin er til einhver matra upp í Valhöll sem er svo tekin upp
Og þetta núna með þú segir 10 milljarðar, þau reynda að tala alltaf 20 milljarðar. Það bara alltaf sagt 20 milljarðar sem rosalega hátala. Hann sagði 25 milljarðar í gær. Já, ok, hann bara hækka það. Já, eftir að hækka það. Svo hefnilega málið að þú veist þessi óskilvirkni í þessu kerfi, þessu flóttamanni kerfi, hérna, þú veist þessi sko, hérna, lengd á málsmeðferð og þessi óvissa sem fólk er látið bíða í á framfærslu ríkisins, þetta eru nokkru þúsundkallar á dag, ekki einu sinni það, þetta eru nokkru þúsundkallar á viku sem að þau fá bónuskort og eitthvað betta, þú veist, búið. Ég held að þetta séu 9.000 krónur eða 7.000, þetta er eitthvað fárónur, 7.000. Já, og hérna, sko, það væri hægt að hraða þessu og ef að það væri hérna klókir stjórnmálumenn sem að sæju sér raunverulegan hag í að byggja eitthvað upp gott samfélag og styrkja innviði þá myndir maður auðvitað vilja fá allt þetta góða fólk sem að hefur alls konar menntun, alls konar reynslu bara beint inn og vinnumarkaðin til þess að ég meina það ekki hægt að segja að manneskja standi ekki undir sér það er bara er algjör vitleysa Sko það sem að sjálfstæðum hefur tekist núna og aðrir flokkar hafa tekið þátt í er nákvæmlega það sama og hægri íhaldsflokkar út allan heim hafa verið að gera síðustu 50 ár með mjög góðum árangri sem að setja mál á dagskrá sem að eru engin höfumál fyrir hérna, lífsafkomu þorra almennings og núna veist, stundum hefur þetta verið fóstureyðingar eða hérna, varnir landsins núna er það að setja hérna rasisma sem stefnumál mjög vinsælt og alltaf er þetta til þess að slá sandi í augu fólks með það hvert raunverulegt vandamál misskiptingar samfélagsins er sem er það bara einu ríkur að vera ríkari einu fátæku er að hafa það aðeins verð og aðeins verð hérna að vera til stjætt af farandverka fólki sem býr við ömulegar aðstæður en meðan þú veist að tala það að hinga sig að koma hættulegir flóttamenn sem að jafnvel búi á Akureyri og hugsanlega hafi tengsl við ISIS í einhverjum hörðum diskum sem að einhver fann einhver staðar út í heimi þá ert að skapa ógn og þú ert að mála sjálfstæðarflokkin upp sem flokkin sem að þarf að ætlar að takast á við það, af hörku sko þú ætla ekki að gera það einhver blíðu eða mannúð skilur þannig að allir hafið það þokkalegt þegar á að takast á við það hörku þá setja þetta fólk óháði hvað það er eða hvað það hefur gert af sér í fangabúðir og þá að koma í veg fyrir frekari fjölskyldusamlingar þannig að þetta er þetta þú ert að mæta á svæðið svona Putinesk sem svona sterk fígúra hér er hætta á ferð og ég ætla að bjarga ykkur og meðan er enginn að pæla í tja kvótakerfinu eða hérna því hvernig húsnæðiskerfinu eða því hvernig hérna eða einmitt þessum sveltu innviðum sem að þau láta eins og séu sko þú veist merg sóknir af akkurat þessum útlendingum sem ætla að bjarga okkur frá. Eða sko óyfirlýstu hérna markmiði sjálfstæðisflokksins sem svona saumaklúbs sem að hérna elskar að lifa á ríkinu en tala hvað ríki sé alltaf stórt og bálnið og eitthvað svo bara étandi bálnið í morgumann. Þannig að hérna, þetta er náttúrulega bara það sem þið hafa gert alltaf. Þú veist, nú er það útlendingamálin og veist, næstu verið eitthvað annað og í gær var eitthvað annað. Veist, þetta er alltaf bara sama afvegur. Það er engin að tala stjórnarskrána akkurat núna, sko, til dæmis. Nei, það er engin að tala stjórnarskrána. En mér langar alltaf að tala þegar Sigmundur Davíð varð hérna, forsætisráðherra. Það sem hann gerði mjög snildalega þá var að hann bara setti mál á dagskrá, bara bjóð til mál, leiðrétting, vilt að bara leiðrétta hérna, við mistum við pening, vilt maður fá hann aftur, vilt maður fá peningin aftur, snjóu hengja hann, vilt maður bara skera hann í sundur og bara hérna, skipta hann á meðlugar. Jakob er mjög mikill aðdáðandi leiðréttingar. Já, eðlilega, enda var eldri kynslu og fekk alveg hlutfallega allt og mikinn hluta þessari leiðréttingu og með hann að fólk sem áttengar eignir fengið sér og þurfti samt að borga fyrir leiðréttinguna. Eiginlega enginn á mínum aldri á. Ég var að stríða Jakobi, hann er... Ég hugsaðu að ég meir en ég sko. Já, ég held þú þurfur að rekna það aftur. En hann setti bara eitthvað mál á dagskrá, hérna leiðréttingin, og allir bara, já, þetta er geggjur pæling, leiðréttingin, kjósum hérna þennan mann sem forsætisráðherra, og hann varð forsætisráðherra og bjóð til leiðréttingu sem var mest í nornaseiður sem ég nokkuð maður séð. Algjör. Alls ekki það sem að lagt var upp með, en leit bara ágætla út hérna á pappír og í fjölmiðlum eða þú kíktir í jötir hútið. Þannig að það sem að fólk sem að vill þetta ekki og nennir þess ekki þarf að gera er að búa til eitthvað hot topic sem að hljómar vel og er með slagur eins og bara hérna, ég veit ekki þú veist, ríkisvæðum útgerðina bara tökum alla útgerðina, skerum hausinafinni og bara ríkisvæðum hana og þannig að við fáum bara allan peningi það en í okkar vasa eða eitthvað svo leiðis, ég er bara spittbóla hérna, skilur við Takk, það að leifa
hérna, öfgahægrinu alltaf að stela umræðinu og búa til umræðinu ég bara ekki að ganga upp fyrir okkur. Mm-hmm. Það bara glatað partí. Sorry, þannig að ég held að við þurfum eitthvað nýtt. Herri Jakob, ég var nú bara... Ég veit nú ekki alveg hvað ég á að segja þegar ég orðin fulltrúi eldri kynslóðarinnar hérna og einlægur stuðningsmaður leiðréttingarinnar. Og Sigmundur Davíðs. Sigmundur Davíðs. Sigmundur Davíðs. Sigmundur Davíðs. Fyrirlitlegt fyrirbæri, sko. Þakka þið fyrir kallað. Myndur þú kallað þetta einrétti? Nei, ég bara, mér finnst þetta að vera þróast í mjög sérkennlega ráttinn. Eins og er þetta, sko, stjórnmál, einhvern tímann, mun það hafa verið svo að stjórnmál snýru stum framtíðina. Hvers konar samfélag við vildum byggja upp, svona meira og minna. En síðan undanfærin svona 40 ár hafa stjórnmál ekki snúist um það. Heldur hafa stjórnmálamenn verið að selja sér að þeir getur varið okkur fyrir ykkur ógn. Það getur verið útlendingar, það getur verið jarðhræringar, það getur verið COVID, það getur verið hvað sem er. Og alltaf þurfum við að mæta og svo gerir ekki neitt eins og það orðið pínilegt að lusta á öll þessi sko ráðherravitöl eins og innviða ráður að hætta sem að var búin að lofa ég man ekki alls konar vegum og húsum og það er ekkert að þessu til sko, var bara til í einhverjum glærum hjá honum að það gerir ekki neitt sko en þau eru alltaf til í að sko verja okkur fyrir ykkur ók því að ef það gist okkur ekki að þá mun eitthvað hryllilegt gerast og þetta er náttúrulega einhver leiti er þetta sérstætt við hérna hægrið og einhverleiti sérstætt við sjálfstæðarflokkinni eða miðflokkinni eitthvað. En einhverleiti er þetta líka bara einkenni á okkar heimsluta, sko. Við sjáum þetta satt alveg í Suður Ameríku líka. Við sjáum þetta allstaðar þar sem að það er bara komin formúlaði hvernig þú getur náð völdum í lýðræðisíki. Þú nær völdum í lýðræðisíki með því að gera fólk hrætt. Og síðan já. Segja ég er lausnin á þessum óttaðinu. Já, það er nú ekki svo það sé heldur alveg nýtt, Nei, sko. Það er ekki nýtt, sko. Það var bara valla komin lýðræði á í Evrópu. Þú veist, þegar að hérna, kandidatnir voru mættir Nei. Eftir fyrir heimstur öld út um allt Nei. Og náðu nákvæmlega völdum með þessu. Það virðist þróast í þessa átt já, já. Almennt. Já. Já, já. En ég ætlaði að mótmæla þér svona áðan með þarna teflonið. Sko, það er möguleiki að hafa haldið þessu fram 2017 þegar að Bjarna tókst að hækka eilítið fylgi sjálfstæðarflokksins eftir Panama. Mm-hmm. En síðan hefur maður séð það bara í öllum könnunum að megin þorri almennings ber ekki traustur sem hans. Þetta er óvinsalasti hérna, stjórnmálamaður Íslandssögunar. Þannig þetta teflon virkar bara gagnvart öðrum félögum hans í stjórnmálunum Já. Og svo fjölmiðlum því miður. Já, en það sem ég samt... Sem að byrta alltaf einhverja aldara mynd heldur almenningu sér. Já, það sem ég samt sem aður er að menna... Ekki þessi fjölmiðlum, allir það. Þessi maður sem við erum að tala hann er samt forsætisráðherra landsins. En vegna þess að stjórnmálast eftir lyftur hún... Já, þú veit alveg sama aftverju... Svara því, með bara hérna, eitthvað sem hefur ekki gerst áður, held ég, að rísa upp svona bylgja. Já, og náttúrulega var algjörlega með ólíkindum, ég meina þau gengir náttúrulega næstu því sko bundundi kostninga, þessi stjórn núna, eftir fyrri, þú veist, setu, og það er náttúrulega bara, þú veist, það var eitthvað sem að maður bara trúði ekki, að hann er þið leittur aftur, eða þú veist, að Vafki skildi leiða hérna sjálfstæðisflokkin aftur til þessara valda, með að við, að þau náttúrulega sko guldu afhroð í síðustu kostningum, með að við sjálfstæðisflokkin, og bara mjög eðlilega líka, með að við allt sem áhafði gengið, sem við þetta við, hann er klókur kannski... að setja ný mál á dagskrá og hann hefur svarað þessari undirskriftasöfnum gegn Bjarna með því að stinga upp á því að Brynja Níelsson verði látin hérna lýsa Eurovision og það er komin undirskriftasöfnum í gang að Brynja Níelsson lýsi Eurovision í ár og þar hafa 1406 skrifundir þess að ég held að hægrið hafi haldið að það væri ekkert mál þú veist það bara fólk verið með Íslandsbótríðis og svona en það er alveg gríðalegt mál og það lýsir ótrúlega ástand í samfélaginu eða 38 sem hann skrifa á rúmum tveimur sólar Svo hefur vist líka komin undirskriftasöfnun ég er svo ánægði með Bjarna Beðin sem fórstisráðara og þá voru átta búin að skrifa ja, það er svo er sko ekki einu sinni ríkistjórnin og sko Bjarna Beðin sem til hamingju það já. Er 73 komnir já. Það komnir 73 átta komið, gott já. Átta svo gott það mamma svo já. En ég hef sjaldan séð Sigmund Davíð í svona góðu skabbi hann leikur við hvort sinn fingur ríkala ánægði með allt saman það er þannig góð flétta þegar fólki gengur vel í skoðanakonu þá verður fólk glatt já nema kannski Kristur Frostóttur, þau voru mjög ábyrðafull þau bara veit ekki alveg, þú þórir ekki að gera Nei Svolítið svona Herðu, en þið eru sérst að ánægði með ríkisjóðina Já, rosalega, svona líka Sérstaklega Bjarna Já, við erum alltaf ánægðust með Bjarna bara alltaf Hún byrja náttúrulega alveg skelfilega þessi ríkisjóðin og það er óvænt nýliðin í ríkisjóðinni sem er að stela senunni
Já, heyrðu. Hún Bjarkey Olsen er að fá núna í andlitið bara á fyrsta degi eða fyrstu dögum í embætti alveg bara sko ösku illa talsmenn allskins ólíkra samtaka sem að fetta fingur út í ný búvöru lög sem að eru færa þarna afurðastöðvunum þau eru sem sagt þau eru ekki bundin af samkeppnislögum og hún ætla bara hún var satt í atvinnuvega nefnd og skrifaði undir meiri hluta álit þess efnis að það var þessi lög væri bara fín gerði reyndar Jóhann Páll líka en ég ræddi nú við hann og spurði bara hvað gerðist hérna og hvað sagði hann væri með endurlaus já, þetta var seint kvöld man ég og hérna og svo ræddi ég nú við hann og svo dró hann og það allt til baka á þinginu og bast nú eiginlega afsökunar á þessu ég man rétt Hann er með út batn og kannski sefur hann ekki allan eitthvað. En sem sagt, hún ætlar að, við náðum tala af henni á fréttastofunni núna í dag, hún ætlar að vera alveg grjóthörð á þessu, hún ætlar bara að standa með þessum lögum, fram í rauðan döðan. Ég las nú, ég kláraði nú ekki fréttina, en það var þetta með að hérna, þessi lög hefur verið tekið til annarar umræðu, en þar hefði sko bindast einhver svona gríðalegur munur á Já, þessum lögum, að fólk vissi raunin ekkert hvað það var að skrifa Nei, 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 nei Það virðist verið eitthvað mjög eitthvað Það var það gerbreyttist í nefndar Nefndin sendið frá sér og það var orðið mikið breytt Já Og er ákvært eins og hérna hefur verið að hérna verið að benda á að þetta er óheimilt sko og lögmaður mál verða að fá þrjár umferðir á þinginu en þetta fekk það raunvel ekki að því það var gerbreytt þetta nýtt mál og lögmaður hagsmunasamtakana Finnur hjá Júris, hann skrifaði eiginlega bara þessi lög eins og ekkert verið sjálfsvæðara sem er svolítið magnað ég var að ræða við Breka Karlsson hjá hérna neytenda samtökunum núna bara rétt áðan og hann sagði mér að þetta væri alveg bara grímulaus sér hagsmuna gæsla eins og yfirleitt er ekki? Eins og yfirleitt er jú. Og þetta er alveg ótrúlegt að byrja hérna sinn ráðherraferil á þennan átt það er eiginlega bara svolítið lýsandi fyrir það hvernig allt þetta er í pottinn búið en það verða munnur ríkistjórnin lifa til útkjördæmjörbilið til haus 2025. Ég sé ekki að þessi flokka vilji fara í kostninga núna. Ég held að þessi er ótrúlega mikið að óska þú veist að verða eitthvað svona meiri áttar hamfarir. Já, en lifaðu þessa niðurlægingu af og til lengur. Ég myndi flytja landi ef ég væri búin að haga með svona skýtseði fyrir framan allt þegar við mörg á. Þannig að búið að vera báðum sko hrunni og því að þetta sé alltaf leiðast í sundur og þessi flokkur hatti hinn og allir sé í fílu eitthvað eiginlega allan tíma sem hún er setið en sko þau heldu það er ótrúlegt hvað þau standa af sér sko já. Heldu hérna víkstöðunni sinni út af COVID ég held að það sem er bara viðurkennt eins og fyrirgjöðu stjórnvöld allstaðar heim síðan heldu þau horfaðu samt ekki á þannig ég held að Katrín Jakobsdóttir haldi að íslensk stjórnvöld hafi unnið sérstaklega fyrir COVID en þau voru búin að ganga svo mikið á inneksina að sko ekki einu sinni gosið í Grindavík náði að bæta þar nokkuð úr skák það hefur bara verið svona niður stuðningur við þessa ríkisstjórn það var eitthvað sem þau fengu alveg upp í fangi sko. Það hefðu þvílíkt geta búið til eitthvað neglu úr því og bara farið í gul vesti mætt á svæðið maður sagt bara við kaupið allt þannig að ég veist ekki sko hvað ætti að geta orðið enn til bjargar á einu ári annað en bara að hanga á þessu já, og vona að það verði eitthvað kraftaverk eða að íslenskir kjósendur kannski bara gleymi en fylgir lítur að hvarna staðin bara dag frá degi það skiptir yngum álum að setja áfram kannski eru þau vonum er á meðan er ganga á manna þetta fylgir sitt kannski eru þau bara vonlaus Jakob, að því að til þess að sjá fyrir sér breytingar þá þetta hafa trú að því að geti skánað Já, já. Þau eru kannski bara vonlaus og sjá ekki fram að það sé neitt skárra þetta er illt, hugsaðu en ég sé bara ekkert skárra og eitt sinn skal hver maður deyja ég þó allavega með ráður af bílstjóra já, þetta er alveg fín innivinna það er nú einmitt það fólk sem að leipa og opna bíli fyrir mér en maður horfir á allt það sem gengi hefur á í þessu ríkisstjórnarsamstarfi og það hefur ekki sprungið þá veit ég ekki að hver þetta fara að liðast í sundur núna sko fyrir hrun horfðum við upp á mörg ára af ríkisstjórnum framsóknar og sjálfstæðisflokks sem að voru
með fullri vinningu algjörlega glataðar. Það voru bara mjög hallarislegar og púkó. Og svo kemur þarna eitthvað smá hérna, interlúta og hrun og ég var bara, fólk aldrei að fara að kjósa þessa vilsing aftur. Þau skipta aðalekara, skilur við, í revíunni, seta hann aftur á svið og hérna bara, þú veist, það eru ykkur aðrir að leika knál og tótt núna og bara sama og bara ít og play, aftur og aftur og aftur. Ég, hérna, ég ætlast ekki til neins af íslenskum kjósindum, nema bara að halda áfram að skemmta mér með þessir ókipi sábókur sem bæði fylgjast með á hverjum degi þar sem að þessir vitlýsingar gera sér að fíbli í keisarsinni allsberg og ég, og sko, ég var alltaf að valda sjálfum með vonbröðum, já, nú kemur þetta maður, nú gerum við eitthvað brjóð, þá gerist aldrei neitt, þá hætti ég hafa gaman að fíblaka. Já, í stað fyrir hennar bara halda þannig í gleðina. Já, þannig ég bara, þú veist, vissulega það mjög sorglega, þetta hlæja þessu alveg endalaust bara út í óendalega ef þetta hefði ekki svona gríðalega áhrif á það er hinn hliðin á pening ef ég horfa á þetta allt og horfi bara á vondu afleðingarnar að þessu og það, þú veist útlendingamál og hérna og þú veist, bara allt sem þetta fólk að gera af sér þá bara færi ég ekki fram á mótana þá gæti ég ekki opna fréttasíður en til þess að geta bara kópað við þetta, þá verði ég að líta á þetta sem absúrt sýninguna sem þetta er og ég verða að reyna að njóta fáranleikans í því annað líka bara, ég ófær annað. En stundum gerist að svona stjórnmálakerfi bara að hrynja að gerst á Ítalíu þar voru hérna, valdaflokkur eftir sísaruna, hann bara ekki til lengur og heila kóruðu þeirra það sama hefur verið gerst í Frakklandi, það sama var eiginlega gerast í Hollandi, þannig að það gerist þótt að ég trúa því að það væri bara það er ekki þannig að sko sjálfstæðsflokkurinn og þessi flokkar hafi einhvern veginn komið með öndvegisúlunum eða sé einhvern veginn grundvöllur þessi óhugsandi að hugsa sér lífið án þeirra og það hefur gerst í öðru löndum að allt í einu bara, svona bara kollapsar þetta sko. Að því að til þess að halda svona völdum að þá hérna þarftu að sko skila einhverju sko að það er að vera einhvern veginn þannig að þeir að, hérna, einu sinni var að þannig að sjálfstæðarflokkur mældi svo hátt í skoðanakönnunum alltaf meira enn í kosningum af því að það var svolítið svakarægt að segja og uppátt alltaf kjósa kannski einhver aðra þannig að það var svona ógnarveldi og það er eitt af þessu sem ég held að sé mekkilegt við þessa hérna, undirskriftasöfnun sem að sýnir það eiginlega og ógnarveldi sjálfstæðarflokksins er bara ekki til lengur þú veist, sjóðin er bara til að gera svona ég samt held að hérna ég er bara búa myndir það að það breytist ekki neitt og þetta muni halda áfram eða veist að því að bara hvað við horft upp á síðustu 10 árum við höfum horft upp á þessi Panamaskjöl sem komið, sem að afhjúpuðu bara algjörlega að elita heimsins, starfa bara samkvæmt að öðrum reglum, við borgum ekki skatta veit alltaf peningar sína í ykkur skattaskjól og eru bara getað ykkur gulldiskum hérna kafjarni sinn og hérna hlæja okkur hinnum og þegar þetta kemst upp, það gerist ekki neitt, það breytist ekkert. Þú veist, tveir af porkólfum íslenskra stjórnmála á þessum tíma voru í ríkisstjórn og eru báðir í Panamaskjólunum og það breytist ekki neitt, við kursum sömu idiotan aftur, sömu prakkarana sem að voru með, sem voru bara að ljúga og stinga ykkur skýslum upp í og hérna, og síðan kemur hérna, uppreist æru dæmið sem var nú alveg kategóri út af fyrir sig þar sem var bara allir fucking badnanýðingur á Íslandi voru að fá uppreist æru í sjálfstæðarflokknum þú þurfti bara að hringja í pappans Bjarnabinn og hann bara kvittaði upp á þetta hægri minstri og menn bara voru partnar að keyra skólarútur aftur hérna, alveg í góðum feeling þetta kemur upp, ríkistjórnin er rofin og við kjósum það aftur skilur, ég bara, þú veist, það sem er að gerast núna er ekki einu svo katastrófist þetta er eitthvað svona hérna er eitthvað hægfara svona segfljótandi stóla skiptingar það sem að Bjarni er eitthvað að hrökklast á milli og þú veist, ef að Panamaskjölin og uppreist ærudótið var ekki nót til að koma þeim út af dagskráð þá bara, ég veit ekki En samt, breyfalla, því að því að þetta nefna þá tvo þeir voru með heldur 49% atkvæða fengu meiri hluta ég held að heldur að við ekki náðu meiri hluta fylgi en 50% 2013 svo kemur Panama og allt þetta sem það lýsa Núna mælist sjálfstæðarflokkurinn með 18% og miðflokkurinn með hérna, 12%, þannig þeir eru með 30% samanlagt. Þetta er svolítið munur. Já, en sjáðu síðan þingmannafjöldan sem að miðflokkur, sjálfstæðarflokkur og framsókn er að fara að fá eftir þessar kosningar. Jafnvel þótt að fara allt svona. Kannski trúðu fólk að framsókn var öðruvísi eftir að búa að losa sig við Sigmund. Já, það breytti bara mjög litlu. Það er engin leið fyrir samfélkingu að stofna búa til ríkisstjórn nema með aðkomu einhverja þessara þriggja flokka. Nei, ég ætla að stofna með sjálfstæðarflokkum. Samfélkingin er bara aðlaga sig að sjálfstæðarflokkum. Ríkisstjórn með sjálfstæðarflokknum er alltaf bara ríkisstjórn sjálfstæðarflokksins. Það er alveg sama hvað hægjur setja undir sig. Þannig, þú veist,
og meira þess að er samfélkingin farin að breyta sér í eitthvað svona dæið útgáfa mm-hmm. sjálfstæðsfólk nú þegar, þannig að þú veist, ég ber ekki mikla von til þess að fólks við verðum að hafa eitthvað von það búið að tala útlendingamál og þú varst að skrifa frétt Fati Bahar, 17 ára á flótta ekki? Jú, á, ég búin að skrifa svo marga fréttir í dag sko. Ég eiginlega alveg úttaugaður Jú, hann sendi okkur bréf þarna 17 ára drengur sem að lögreglan hafði líst eftir og leta ekki fylgja sögunni að hann væri á flótta og hann skrifaði okkur vildi nú ekki hitta okkur til að við fengjum að tala við hann sem hefði nú kannski verið betri blaðamerska en við ákváðum nú samt bara að byrta nokkurn veginn svona þetta bréf sem hann sendi okkur sem hann hefur greinilega fengið einhverja svona hjálp við að skrifa eða setta í gegnum eitthvað þýðingaforrit og ég endur sagði þetta bréf og þetta var mjög hjartnæm saga af hans örlögum hann hefur verið að koma sér vel fyrir í eða koma sér fyrir í Suðurnesjabæ og gengur þar í skóla og nýtur loks öryggis en að búa sér lögguna já, nú sem sagt löggan að leita á honum og ég veit ekki alveg hvernig reglunar eru með það hvort að það megi senda nú landi 17 ára gamlan en kannski vilja þið bara ná í skottið á honum og býða þetta í það verið 18 og Já, ég held að það sé þannig út. Sko, þeir þá fer hann, hann fer undir barnavendakerfið vangilega, inn í það já, ég var öllum reglum er fyrst. En hann kom sem sagt frá Svíþjóð og það búin að vera hérna hvað í 4 ára eða eitthvað Í 4 ára, hann hefur komið 13 ára Já, eitthvað svolítið, já. Nei, með föður sínum og bróður sem að voru svo sendir út aftur til Svíþjóðar, hann sagðist ekki hafa talað við þá í ekki tvö ár? Tvö ár. Já. Ég hefði mjög erfitt mál eins og oft þegar að börn eiga í hlut. Það sem mér langar að vita er hérna, hvernig ætla yfirvöld að taka á málum þessa drengs bæði í Svíþjóð og á Íslandi ég var alltaf mjög forvitin að vita hérna hvað verður hann því að hann auðvitað verður ekki felum að eilífu og ég meina jú þegar hann hann 18 ára getur hann svo sem sóttum hæli heil aftur það kannski ég bara hef ekki hugmynd ég veit ekki meir en kemur það eitthvað fram hvar þessi ákvörðun tekin fjórum árum eftir að drengurinn kemur hingað að hverju á vísunum og landi núna hver tekur svona ákvarðan veit ekki meir lítur rúðlítikastofnund já, væntanlega, en það eins og segir sko, þá, hérna, þá er það nú yfirleitt ekki þannig að börn eru send eftir en hann verðist eiga fjölskyldu í Svíþjóð og, hérna, og máli snúist að saminan þessari fjölskyldu eða föður sínum og bróður í Svíþjóð já, hérna, og þessuna sé kannski, já, það þessuna sem að þessuna vilja þér senda til Svíþjóðar sennilega Já, það var að koma nýfrétt að bankasýslan er búin að ákveða það að hreins út alla bankaráðsmenn í landsbankunum ég veit ekki hvað tegur fyrir það merkilegt Herðu það, það eru fórstakostakar Hvernig, er þetta ekki bara besta má, ekki semnilegt? Jú, það er rosa fyrir. Ég er svo spennt fyrir umræðu þáttunum á hérna rúf að það verða allir verða på sama tíma. verða svona einhverjum varafón. Þetta verður rosalegt. Ég veit, ég er ekki komin með alveg að tæra. Það er kannski svona þrettar sem við þessu fram. Já, maður veit ekki nákvæmlega hversu margir einmitt munur ná að safna sko hver eru búin að ná að safna það jungnar og það það virðist vera miklu erfiðara að safna þessu hundur já, maður hérst ef þeirra 1500 væri eitthvað sko neitt, og hann Baldur Baldur og jungnar og Ástór Katrín Jakobsdóttir Katrín Halla já, Halla hver, Halla Tómasdóttir Báðar Hallur já, og Hallar Hund Báðar Hallur já Okay. Arnar er búin að safna, Ástór er búin að safna Já, Arnar fór Halla er búin að safna, Baldur er búin að safna Jóngnar, Steinin Ólína hún var hérna í viðtali vikunni þá vant hann bara einhverja tvo einhverstar á vesturum eitthvað og Hallar Hund og Katrín Jakobsdóttir þannig að og það líklegt að ég veit ekki að hérna held ég að Sigríði Hund náði ekki sem að veit ekki hver hún er Gyðjan Já, ég er líf og ljós Já Ég býst við að hún náði því. Helga Þórisdóttir. Hún er að vinna þessu hörðum höndum. Guðmundur Félix.
Helga Þóris, hérna, sagði mér það, ég var nú, hann var nú einlega bara meira til gaman skert heldur en hitt að ég var að skrifa frétt það að hún hefði brotið persónuverndarlög með auglýsingum sínum á, hérna, Facebook. Mér þótti það nú alveg bara fyndið. En þá sagði mér það sem mér þótti merkilegt að hún hefði bara ekki vogað sér að vera á samfélagsmiðlum í 9 ár. Þannig að ég veit að hún á við þann vanda að etja, hún er ekki með neitt bakland svona í þessum sýndarheimum sem að... Hún á enga sýndarvinni. Hún á enga sýndarvinni sem að telja nú þegar að undirskriftar listar eru annars vegar. Svo gerist það yfirleitt í öllum þessum kostningum að einhver dregur framboðsir tilbaka. Það gerist meira svona 96 að Guðrún Pétursdóttir dró framboðsir tilbaka sem hafið hó mælst efst í fyrstu konunum. Já. Svo voru ýmsir sem lýstu við framboði síðast Þorgrímur Þráinsson og alls konar sem varð síðan ekkit úr Þannig ég myndi ekki ská að verði svona kannski bara aðeins fleiri en síðast ekkit, þetta verður ekki 40 manns í salnum Líklega ekki En ég fór og skoðaði því ég veit ekki hvað það sé maður skammast yfir að segja þetta sko Ég fór að skoða því umræður síðast 2016 okay. bara var eitthvað að þvælast á YouTube og það kom eitthvað upp og fór ég að skoða þetta og ég var svo hissa að sjá hvað var mikil spenna í salnum og hvað það var óþægilegt raunverulega að horfa á þetta af því að það var eitthvað svona veit ég hvað svona spenna þetta sko Já. Og sömuleiti var það tengt af Jótsin sem að fór í kostningabaráttu ekki gladur Nei, hann var ekki, þetta var ekki alveg his, sko, finest hour. Hann fekk aldrei rétta spurningu. Nei. Ég held nú eiginlega hvernig alltaf... hafi unnið út af þessu mannstu þegar þeim var einn saman eða voru tveir. Það var frábæri sinna. Það var alveg stórkostlegt. Ég var bara gleyma. Já. Hefur þið enga sómakend. Já, akkurat. Þetta var svo epíst, sko. Já. Og það átti að láta þetta allt snúast manna ekki, þorskastríði eða æsef þetta var svo þetta var svo mikið vindtögg og eitthvað guðni hann tók þetta svo á sinni stóísku fallegu ró sko já þarna rann honum aðeins í skap hefur þetta enga sóma en bara smá sko já, þetta var já, já. En þetta nú eitraðasta setning í bandarísku stjórnmálum sem hann fór þarna með já þetta hérna þarna með þessari setningu var McCarthy drepinn Ég fór sko á hérna, kostningagrill hjá Davíð Oddssyni þegar þetta var. Já, þú ert yfirleitt í samkvæmum hjá þeim. Já, það var bara, hvort það var ekki hérna hversu það rétt hjá, það var alveg mjög magnað. Prensarsvíði? Já, einmitt. Og hérna, þarna voru allir leigubílstjórar borgarinnar mættir, stíða sem mann. Og mikið af leiðuvestum og svona, með fullri virðingu fyrir leiðuvestum. Og það var alveg partí stemning og verið að grilla og svona enga vegapunsur reyndar, en allt í lagi. Og svo fer hann Davíð að fara með gammál fyrir að halda ræðu og er bara að fara með gammál. Hann var svo fyndin og léttur. Þetta er eitthvað sem hann gerir ógeðslega vel, náttúrulega. Það er í svona veislum, þar sem fólk er aðeins að fá sér komið með 2 pullur í maðan og hann var bara geggjaður. Og hérna svo fer hann að segja frá því að bara 2 klukkstundum áður en að veislan hófst að hefði mamma hans látist. Mm. Og hann fer með svona mjög fallega eftirmæli við mömmu sína og fer svo bara beint aftur í gamamál, skilur við? Þetta var svo fimmlega gert hjá hann samt, sko. Ég veit að hljóma hann þetta var bara, hann var alveg eins og fiskur í vatni, sko. Og þá áttaði mig á því, hérna, hann ætlaði alltaf að vera leikari, sko. Það var alltaf það sem hann ætlaði að gera. Svo hérna, fer hann í samband með konu sem að finnst þetta eitthvað tóm villi sem hann ætlaði að fara til útlanda í eitthvað leiklistarskóla. Og þannig eins og margir góði listamenn sem að óvart fara í stjórnmál endar hann sem fasisti, sko. Mm. Og hérna sem bara svolítið klaufalegt, sko. Því að þarna, þetta var svo augljóst. Eins og Gona Má, hún var leikari. Já, einmitt. Þetta, þú veist, ég sá bara þarna hverju við urðum af sem þjóð, hafa ekki fengið þennan hérna, skúið spiller sko, bara beint í þjóðleikhúsið rúmlega tvítuðan sko. Þetta var svona allt önnur hlið á honum að þetta var svona miklu umbróti tímar hjá honum hann að það löngu hættur í pólitík, allt í einu komin í eitthvað fáránlegt forsetaframboð missir mömmu svona samt eitthvað einn algjör gleði pinni í pulsupartíinu En hann er bestur náttúrulega í meðbyr þegar allir eru með honum Já, Hann hefur ekki haft meðbyr síðan fyrir 2003 sko.
Nei, en þarna við þessar aðstæður. Já, það sem hann bara í einum sýttum. En hefur hann Guðni, nú sá ég eitthvað tímann fyrir ekkert svo lengur síðan að Guðni, hann, þú veist, hann, er, hann útilókaði ekki að hérna að bjóða sér fram ef að honum þætti ástæða ja, til. Ja, ég, hann sagði að það myndi ekki gerast nema eitthvað stórkostlegt. Ég myndi að segja að það væri komin svona, svona stórkostlegt babbi bátinn þegar, hérna, þegar að fórseti sér á þegar að fer og hérna, ætlar að vera fórseti. bara svona, þú veist, mér finnst þetta allavega æri nástæða fyrir hann Guðna þess að skoða það bara. En haldið að Katrín verði kosin? Ég við fæst hérna að gera könnu, bara komin ein könnun, þar sem var með 32% fylgi. Ég held að þetta sé mjög lág mæling. Þegar að fyrsta könnunin var gerð eftir að Guðni bauð sig fram, það fekk að 59%. Fyrsta könnun eftir Óla Ragnar bauð sig fram 61%. Og svo hækkuðu þeir báður og svo fóruðu þeir að fara niður. Ég held að svona fólkið í kringum Katrínu hafi horft á þetta og séð að koma inn í 32. Það, þetta verður rosalega erfið kostkar. Ja, þau eru vinstri græn, þau hafa alltaf aldrei haft neitt mikið með heldur. Það var hún eitthvað kostkar. Með 5%. Já, ég þarf þessi við bara alveg í stíunum með sín 30. Ég held að þetta sé eitthvað vanmat eða, nei, þetta ofmat á, hérna, þegar það var svo lengi. Já, svipað og Davíkerði. Og á vinsaldunum. Svipað og Davíkerði. Ég held að, sem að í þessari einu svona alvöru könnun, manneski sem mældist þar nú ekki hátt en það beðum sig held ég fram sko bara daginn áður eða daginn sem að ég held að orkumálastjóri verði fórseti, ég bara eiginlega alveg vissu það þá hún sé eitthvað svona spútnik ég þekki hann ekki neitt persónulega, ég bara, er ekki í þess að hennar, þú veist og ég bara heyrt eitthvað viðtalvinni í útvarpinu ég veit ekki einu svona almennlega hvernig hún lítur út en ég held bara að fólk vilja einmitt ekki pólitíkus og ég bara svona ímynda mér þetta, að þetta sé bara eitthvað svona manneskja sem hefur, þú veist, eru sveit eru vel menntuð, eitthvað bara þú veist, fjölskyldu að því að ég held að fólki að mörgum hafi líka svo ótrúlega vel við Guðna að því að hann var eitthvað neginn ekki í forgrunni, hann setti sig ekki framar, þú veist embættinu, ég held að eða svona, nú það bara eitthvað svona sem ég ímynda mér að fólki hafi bara hugnast það ágætlega, sko, að hafa slíkan forseta. Það er eitt við fórsetakostingarnar En ég sést veit ekki, ég er ekki mjög góður lesarhendar mín og þjóð. Það er engi fórseti kosið með meiri hluta nema Kristján Eldjón og Ásgeir, en ég engi síðan þá. En síðan verður þjóðin alltaf mjög ánægð með fórsetan. Vigdís fekk 33% en svo bara 98% var ánægð með fórsetan. Svo vann hún kostingar hann að ég man ekki gott ekki 97% eða eitthvað. En svo þegar að koma næst kostingar, þá vill þjóðin eitthvað allt annað en síðast að fórsta eftir Vigdís þá völdu Óla Ragnar, eftir Óla Ragnar völdu Guðna, þannig að eftir Guðna ætti að koma einhver andstaða Guðna, nema að Guðni hafi setið svo stutt að þjóðin sé ekki búinna með Guðna tíma. Ég held að hefði allir alltaf bara vilja hafa Guðna áfram. Já, já, það hefði verið svona vola þægilegt fyrir okkur. Já, ég segi hefði, það. Veist, hann ekki, sko, hann er mjög gladur. Já, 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 akkurat og það er nú fyrir öllu, sko. Það er náttúrulega líka þær kenningar uppi að þessi ríkistjórn sitji í raun og veru í skjóli þessara kostninga því að það sé ekki að þetta leggja kostningar aðrar, heldur niður forsetakostningar. Hann sé hafi raun og veru verið að bjarga lífi ríkistjórnarinnar. En þá hefði Katrín ekki hætt og þá hefði krísan ekki komið upp. Nei. Þú hefur nú velið að meina það að Katrín sé svona fulltrúi hinna ráðandi afla, ekki satt? Hún er eiginlega kandidat ríkisstjórnarinnar. Já, en er það sko... Og hún nýttu mikil fylgins hægri manna. En mætti kannski færa þá raukvinnir því ef að þjóðin er alltaf að leita einhvers jafnvægis með því að setja hérna fórsetan sem satt úr öðrum ranni heldur með þeim mínum ráðandi. Þá til mars það að þessi ráðandi öfl séu núna á fallanda fæti og Katrín sé þá einhvers konar mótvægi við það. Við Kristurum. Já, eða ég... Ég var ekkert búin að hugsa þetta mjög langt en svo er þetta svolítið með ég næ ekki að æsa mig upp í rauninni í eitthvað alveg áhuga á þessu sko
Nei, ég segi það eiginlega með þér, sko. Ég hef aldrei haft sérstakan áhuga á þessu embætti, en ég væri alveg til að vera forseti. Það er svolítið bara mjög næs. Þeimst þú nefnilega að vera í dressinu? Já, það ekki ég mitt, jú. Þetta er bara mjög forsetilega ég með axla búið á. Ef þú færir fram, ef þú ætlar að tilkynna það. Þá skal ég kjósa. Já, er þau æðist það? Er þau að koma máli við mig? Þetta er orðið forseti Frakkland svona 1803. Já, ég mitt. Þetta er kannski bara forseti adressið, þið segir nokkuð. Ég hefði nú bara vilja leggja þetta embætti niður, það er nú eiginlega mín skoðan á þessu. Já, ég er þess að þess að hefði sammála. Maður hefur ekki áhuga. Ég er þetta sá svolítið áhugavert á hérna Instagraminu mínu, en það var þetta kjósum jökul. Það er hérna... Snæfjökul. Já, einmitt. Já, hann sem er þetta hún hefur komið hérna í viðtal hérna í þáttinn mótmæli á, í morgumat. Já. Kom hérna. Það, mér þykir það svolítið skemmtilegt. Ég hugsa að ég, hérna, ég kjósi jökul. Herru, ég vil að segja ein frétt sem að hérna bara vakti mjög mikla gleði mína núna í þessari viku en maður tala nú ekki bara illa allt sem að gerast. Mm. Það var þessi dómur sem var að falla í Sviss. Þessar gömlu svissnesku kellingar sem voru að vinna sem að hérna unnu núna fyrir mannréttindadómstólnum að Sviss bara hefði ekki gert nógu mikið til þess að verja þær áhrifum loftslags hérna hlínunarinnar og þær væru bara í bráðri lífshættu og það eru þau bara þau eru bara kærðu svissneska ríki bara fyrir hita kúfið já, það er bara unnu þetta eru eitthvað svissneskar ömmur sem eru saman í svona aðgerðarhóp með þetta svo ógeðslega skemmtilegt ég búin að vera nú á þýsku mídjónum í dag eitthvað að lesa um þetta sjúklega skemmtilegt sko en náttúrulega líka sko raunverulega á, mjög áhugaverður dómur að þú getur dæmt í rauninni bara ríki fyrir það að hafa ekki brugðist við og hafa ekki uppfyllt það sem að ríki var búið að lofa það ætlaði að gera er alltaf að bíða eftir því að fólk fari í þennan gýr sko. Nú hérna ég bjó ég lengi til dæmis hjá flugvellinu í Reykjavík flugvelli og þar er hræðileg loftmengun alveg þannig að hérna þú veist börnin eru með hérna öndunarfæra sýkingar og það þarf að halda inn í leikskólakrökkunum þannig þetta er þú veist í Vatnsmýrinni ég meina þetta þú veist þetta er útivistaperla og hérna og ætti í rauninni ekki að vera þarna þú veist í hérna bara beinni línu við þessa sót og hérna og bensínmengun hérna þú veist ég alltaf að bíða eftir því að það verði eitthvað foreldri á okkur leikskólanum eða það verða háskólanemar þarna í sko hérna á stúdentagörðunum eða eitthvað sem að taka sig saman og fari bara í eitt svona mál. Þetta er auðvitað bara lýðheilsumál. En svissneska mál er þannig að það hérna það er hlínun jarðar af mannavöldum. Hlínun jarðar af mannavöldum veldur hitabylgjum. Og aldra fólk deyrur hitabylgjum og þá sérstaklega konur. Með því að bregðast ekki við hlínun jarðar þá er hérna eru stjórnvöld að bregðast því að venda líf borgaranna. Er ekki? Jú, þetta er bara mjög góð uppsómun og það er bara þú veist Ég var eiginlega að gera það fyrir Bragabala þegar hann var svona búin að vera flissandi yfir þessu. Ég held að finnist eitthvað fyndið að svona ömmur sér í málaferlum. Nei, mér finnst það bara gott við hann, sko. Vist ekki gott? Jú, jú. Svissneska kellingar, maður? Já, ég held með öllu. Ríki, líka, mér finnst bara alveg frábært að mér finnst það við ættum bara kæra ríki sem oftast. Já, við getum það ekki hér því að hér kom enga hitabylgjur. Nei, það er víst. Ég meina, hvað er ríkið? Er það ekki við? Jú, svona. Nei, það er ekki alveg það. Svona? Nú er það ekki. En sko varandi Reykjavíkurflugvöll þá hérna af því það er allir eitthvað flugvöllin burt eða sumir eitthvað. Sko passaði bara ég það er nú þeim bara skilurðu bara ég segja núna við erum komin á rosalega mikið sprengisvæði. Sjáðu hvað ég er að fara með þetta. Ég er nefnilega hérna á einn minn sem var alltaf að tala hann vildi alls ekki hann vildi halda Reykjavíkurflugvöllinn sem allra lengst og hérna hann tekur sér oft svona mjög íhaldsamar skoðanir svona í gríni til að stuða fólki í partíum. Og hérna, svo ekki að baka þeim. En eftir því sem ég gróf dýbra, þá var honum alvara með þetta og ég var alltaf meira og meira að hissa. Þetta er okkur að hissa því að ég er hérna með listan yfir undirskriftasafnanir. Í þriðja sæti á Íslandi, 69.637 undirskriftir gegn flutningi Reykjavíkurflugvallar úr Vatnsmýrinni, hjartaði Vatnsmýri 2013. Ótrúlega. Framsóknar flugvallarinnir. Er þetta bara, hefur bara hitt einn af þessum 69.600. Já, sko, ef ég hefði þátt að fara í einhverja karatilýsingu, þú veist, þarna á þessum tíma er þetta ungu maður, hérna, með mjög almennt mjög, hérna, svona frjálslindar skoðanir og þessum lék sér að því að taka upp kontroversial skoðanir til þess að stuða fólk.
og hérna og þetta var bara svona og hann setti alltaf fram sem brandara sko en síðan einhvern veginn harnaði hann alltaf ef hann lenti í fólki sem var hérna ekki til í þetta og handlaði með spennt á það að ef að við förum að byggja það sem Reykjavíkurflugvöllur þá jú vissulega þéttist Reykjavíkurbyggð en fyrst og fremst mun það þýða einhverjar þúsundir milljarða sem fara í vasana á einhverju fólki sem að fara kaupa þessa lóðir og byggja þarna einhverjar allt of dýrar leigu og Airbnb íbúðir sem að hérna mun ekki bæta að mínu viti líf borgarbúanna í þátt þar sem við ætlum að gera að gera eins og Berlín búa að gera með Tempelhof-flugvöllinn og bara einfaldlega rífa niður girðingarnar banna flugvöllum að lenda þarna og svo getur þetta verið almennlegt útivistarsvæði golfvöllur eða golfvöllur eða fólk með einhverja fucking Nei, það er mjög það er rosa lágur það var í Berlín, ég bjó nú í Berlín í 10 ár og með þess að rétt við Tempelhof að ég meina borgarefur vildu náttúrulega fara í alveg einhverja svona gaggjara uppbyggingu, þess að heitir alltaf og það var ákveðið að fara bara í svona hérna könnun með að borgarbúa að bara fara í kostningar og það bara Berlín að búa sjálfur sem segir bara nei við erum bara að hafa þetta svona og mér svo flott að borgar yfir völd hafi bara farið eftir því það bara hlusta það ekki bara stórfengleg útivistarperla sko þetta það getum við gert þetta hérna nei, það ekki hlustað á Seyðfirðingarnir þeir fá þetta sjókvíja heldur í hausinn alveg þóttir viljið ekki já, þóttir viljið ekki vil ekki sjá það en þetta heiti Vatnsmýrin fór að Rísson þetta ég rætti einu sinni við einhvern bara í tengslu við eitthvað mál sem ég var að fjöllum og þetta væri alveg óheyrilega dýrar lóðir að byggja undir já, þetta væri algjört fen að láta að vera fljótandi já það er eiginlega hægt að það var grunn það er mikill raki í öllum botnplötum þess vegna finnst mér vera gólföllurinn vera best ég meðist að ég vera mógrafir hérna þannig var það áður og við endur ekki mógrafir en fyrir hérna eigum að fara vel með orkuna og grafa þurfum á en flugvöllurinn verður að fara Akkurri. Núta bara því sem María Lilja var að tala með það þetta, svo svona, þetta gengur ekki alveg upp þetta hann átti að vera í kvassarun já, þú veist, ég meina eða við getum kannski bara fært þessa flugum fyrir kannski bara tilkeflavík ég held að það sé eina vitið sko, en hérna, ég meina svo alveg hægt að vera með eitthvað æfingaflug hérna, og okkur að rellur, ég meina ekkert mál en það getur ekki að vera spennandi ef þetta er orðið útivistarsvæði svo allt í einu fara svona sírenur af stað já, það þurfum allir að hlaupa gaman með krakkana og ykkur að taka grillið það eru svoleiðis flugvöllur í Gíbraltar sem líka hluti af gatnakerfinu það sem kyrt yfir, það sem bara ljós og svo lendir flugvél og svo kemur grænt og það er held fyrir þessu Ég vótt bölvoðanum sko þegar ég hérna langa að komast á milli stóra og litla skerju. Þið vilja að losna við flugvöllin. Ef við sætum núna bara í stúdíu N4 á Akureyri og ég var að tala við Akureyringa, þá myndi engi vilja að flugvöllur fari. Ég meina hún Njáll Trausti. Við viljum að bjóða okkur sjókví eldi. Nei, takk. En já, við erum að við værum á Ísafirði og ég værum í Ísafirði. Það mátti aldrei segja já. Nei, ég er ekkert þess að myndi allir segja já. Ég hef verið á Ísafirði og hérna... Það er eiginlega... Sjókvíðeldi og skemmtifæðarskip, það myndum allir segja já. Já, reyndar ekki seðfinningar með sjókvíðeldi. Það er ekki komið, sko. Nei. Það er eins og ég segi, þá mættu alveg lenda, þannig að minni rellur og jafnvel sjúkraflugi, það er alveg hægt að halda þannig að heilli braut fyrir spítalana, ekkert mál. Og svo lengi sem við fáum þá að nýta allavega hluta þessu bara í ykkur úti vist og okkur skemmtilegt, svo er bara hægt að færa þetta þotuflug. Þyrlunar, það er rosalur háaði, og svo er líka sko, það sem er komið, það er sérst áallunarflugið á milli Reykjavíkur og Akureyrar er núna þota. Og það er, þannig að það fer hérna stór þota yfir Skerjafjörðinn okkur minnst klukkutíma eða tvekja tíma fresti eitthvað leis. Svo er það enga þotunnar sko, sem að gera mann virkilega reiðan. Af því að þannig að kemur eitthvað ofbúðslega ríkt fólk sem að einhvern veginn sér ekki sóma sinni að koma inn í gegnum landið með sama hætti og annað fólk í áallinu flugi. Heldur kemur það á okkur svona spánnýjum einkaþóttum sem að menga alveg svakalega mikið og það þarf nefnilega það sem er máli með þessar þóttur, það þarf alltaf að kveikja á þeim reglulega. Sko. Þannig að allan sólarringin er verið að, já, þannig að allan sólarringin er verið að fýra uppið. Og sótið sem kemur inn um gluggana og okkar, þú veist, nú... Það mun vera ódýrar að leggja einkaþóttu sinni þarna, heldur en að leggja bílnum sínum hérna... Í P1? Engi, já, það er þannig. Já, og líka ókeppis eftir klukka 5 á Reykjavíkurflugvöllinn. Þetta er svo dasamir. Þetta er sennilega alveg rétt hjá þess, Mári, sko, þetta
hver maður ber nú dám af sínu heima hér að ég er að velta fyrir mér erum man... ekki að fá til þess að vera með svona flokkadrætti Jú, og... sennilega sko, ég man eftir Það maður lengi að fljúga til akkur Ég man alltaf eftir Jú, ég bara fyrir fyrir fyrir. Og með þóti, þú ertu örgulega bara tímyndur Og passa það að sko við þarf fólk bara breytist alveg hvað það býr Já, ég mun að þau þurfum ekki að búa við En ég man alltaf eftir því, það var sjónvarpið á mig svona kostningasjónvarp þetta var bara skömmu eftir hrun og fór á milli hérna kjördama og það voru allir sammálinn það að nú þyrfti heldur betur að herða ólina og þetta verið alveg óaðalegt nema allir fulltrúar allra flokka voru sammálinn það að það verið ófrávíkjanleg krafa að fá göng á milli yfir í næsta fjörn. Það komið í bæin núna. Nú einhverjir sem að, ég held að segja sjálfstæðismenn sem vilja göng undir höfuðborgarsvæði 100 km af göngum til þess að geta viðhaldið að því að menn búin aftur að segja að það ekki hægt að hafa einkabílinn á yfirborðinu. Að þú veist það ekki hægt að leysa það því að þá þarft að hafa bara 8 akreinar og svona eins og í LA. Þannig að þá komin hugmyndu það bara grafa göng. Frábær hugmynd, ég til það. Nefnilega, að því að sko... Þeir ætla sko að setja bíla í þessi göng. Já, það er bara... Mösk hugmynd, það sem allir eru að testa þessi inn í göng. Já, umfæðum það verður næm, verður bara nýtt. Hjólunum, og reyni loftið, ég mun að það er kannski hægt að bóra allir þessari mengun hann og hún í og bóra til einhver svona... bílaumferð var bara eitthvað neginn svona ón í jörðinni og myndi bara eitthvað neginn svona kólefnis jafna sig sjálf hérna, í, undir moldinni og hérna, það er ekki það er ekki eins og þetta kólefnis jafna með skórækt það er bara ekkert Herru, og svo var þetta sem við erum búin að vera að haldi í áratví að ef við bara mókum hún í skurði þá séum við að standast okkar loftslags jafn markmið svo það bara algjörst kjartaði líka Já, og skóræktin líka, það var að koma núna út stór grein hún er bara mjög, getur verið þú veist, kannski ekki öll skóra þetta allavega getur þetta bara verið alveg skaðlegast á mál er það, má það ekki lengur ekki mókn í skóraði, ekki planta trjá hér eru bara allir að gera sér já, besta já, ég mun að, þú sko ég, þegar ég man eftir því, þegar ég var lítið barn hérna 90 og eitthvað 90 kannski þá var hérna þá var þetta átak að landið myndi fjúka burt og meðan landið fjúka burt og sko, ég man eftir því hvað ég var alveg svakalega hrædd já, myndir var, af svona ofabörðum já, og svona og það er svona bles og ég sá fyrir mér eitthvað hitting við myndum bara enda eitthvað svona renn út í sjóinn og þú veist allir myndi drukna þetta var svona rillilegur ópi og ég, þú veist ekki markvist hérna, sko, hérna beitti mér fyrir því að hérna stinga niður ykkur birkirhýslum hingað þangað með mömmu og pappa en hérna, er það segir mér að þetta hefur verið Nei, landið að fjúka burt, sko þannig að þú átt alveg stóra hluta líka finn skerf í Lofslagsmáni. Hann skrifaði svona þykka bók Ólafur Arnalds og var að fá viðurkenningu Hathekis sem að besta fræðibókin á árinu mitt að við erum að missa moldina, ekki bara að hún sé að fjúka í burtu á Íslandi, heldur er hún að verða eiginlega eins og ófrjó út um allan heim. Hún er snöð, já hún er snöð. Ja, og, því að, og það er þetta sko talandi um auðlindur og svona, að þá er líklega moldin er eiginlega mikilvægast á auðlindin ef að við ætlum að lifa þessum dýrategundin áfram. Fyrir utan vatni kannski. Já, þannig að... Sjáðu þið, hérna, ef þið farið í Amazon regnskóin, þá er þar sko... merki mannabyggð langt aftur heldur en sem sagt, við almennti talið og þar sjást sko hvernig fólki sem bjóð þar brendi skóana á sko mörg þúsund hektara svæðum aftur og aftur og aftur ár eftir ár eftir ár, létt á vaksa og brendið og sáðið þar og svo brendið þessi svæð og fluttið sér hingað til þess að viðhalda frjósemi og þannig gat það lifa þar og þetta er kallað sko eitthvað terra negra því að moldin er svört og hún er svo frjó að það er alveg ruglað sko. Og þú veist, þetta er eitthvað svona tækni sem við erum búin að missa einhvern veginn tökin á því að núna er bara einhvern veginn áburður með allan heim og áburður er bara brjálæðslega mengandi bæði í framleiðslu og í notkun til þess að geta rækta aftur og aftur á sömu svæðunum við sem sko þegar við vorum að byrja fyrir 10.000 árum afsakiði sig að fara aftur í tímann að stunda búskap og ræktun þá flökkuðum við þá var aldrei verið að rækta á sama svæðinu mjög lengi og hérna, til þess gaggjast að gangi ekki fram að landinu döðu en nú er komin þessi hugmyndu bóndabæi og við erum þessi hérna tún og hér er verið að rækta þetta ár til ár til ár og við sjúum lífskraftin úr þessu eins og mannbýr göngu frá hún
Já, hérna, ég er náttúrulega þunglindur. Já, þetta er allt bara. Nei, við þurfum bara að fara að kveiki í hlutum. Já, birkiskógunum sem ég plantaði þegar ég var lítinn. Sko, ég brendi sinu sem barn og þú plantaði trjám. Ég segi nú bara, skrifum. Ég reyndi bara jólu, það var eins sem ég gerði. Ég býði upp á eitt máli viðbót. Það Friðrik Þór Friðriksson. Já, minn maður. Já. Hann verður forseti dómnefndar í kvikmyndahátíðinni í Moskvu. Mm. Gott hjá honum. Ég stætti svona svolítið eins og sagt er í hjalla. Nú ertu nú bara eitthvað ruglast kæri vinur, sko. Ég hefði alveg, þú veist, bara svolítið spara mér þetta. Já, ég mér fannst það nú reyndar færa ágætis rök fyrir mál sínu, sko. Ég hef ekki séð þau rök, ég sá bara þessa frétt. Það mér klassisk rök að við erum að vera í menningarsanskipti við rússnesku þjóðurna þótt að þeir séu sko sitt uppi með vond stjórnvöld. Já, já. Jú, ég held að það verið mistök að loka sendiráðinu á hálfu Þórdísar, Kolbrunnar, Gylfadóttur. En ég veit ekki hversu frjálst er listafólk í hérna Rússlandi bara til... Veist, tjáningar og listsköpunar yfir höfuð. Sko. Sáuði Sovjet Barbara heimildamyndina um Ragnar Kjartans og hans förum eitt. Já, það var nú kannski ekki... Það var svona eiginlega, það var að þau björguðu sér á flótta undan fasismannum þar. Já. Já. Þú veist, ég held að þetta sé, þetta er erfitt og þetta er tvíbent og þetta er mark þetta. Já, þetta er nefnilega svolítið erfitt þetta, að því að þetta núna sko, talar svona svolítið saman við þessa Eurovision umræðu sem hefur verið gangi sko, að því að, og, hérna, já, að því að nú er ég bara nú, mjög hlindi að sniðganga Eurovision með, öll, ekki það, þú veist, við getum öll sniðgengi þessa kvikmyndahátti þar erum ekkert sem bannur okkur en ég meina, þú veist já, þannig að Herabjörg getur bara gert sitt þannig og sviði og samskapi getur Friðrik Þór bara hérna bara, er sniðgangi ekki svolítið tví ekki sverð? Það stundum virkaði bara mjög vel. Ég ekki, já, það fer eftir... Það virkaði mjög vel í baráttunni gegn apartheid. Já. Það byrjaði með almennings og svo komu stjórnvöld inn í það og ég, það er almennt metið. Það þarf ekki að vera bara alveg eitthvað bara allir saman eða... Það byrjar alltaf, byrjar alltaf á fáum, sko. Þú ætla bara að koma að allir að koma. Það ábyrð bara á sinni afstöðu. Þú veist, það líka bara þannig, sko. En mér finnst eitthvað fallegt við það að Friðrik Þór sé í Moskvu, ég bara... Svona, án þess að ég hafi nokkuð grundaða afstöði í varandi sniðgöngu almennt eða stöðuna í Moskvu, mér finnst hann bara eitthvað eiga svo vel heima þar. Já, ég þarf eitthvað að gera þetta upp í sjálfum mig, sko, að því að ég hérna, ég með mjög sterkar skoðanir á Herubjörg og Ísrael, en ég er kannski ekki alveg að mikla skoðanir á því að... Jakob, sérðu eitthvað fallegt við þetta, hann með skeggið? Já, og bara, ég sé Rússland kannski bara ekki alveg á sama stað. Nei, ég held að maður sé líka svag, en ég held að þetta sé líka einhver svona fortíðar, þú veist, ég held að maður sé, eða ég finn alveg hjá mér, ég er alveg haldin þessu sem að þau vera að kalla sko ostalgí, þú veist, ég hef eitthvað svona eitthvað fortíðar frá til austursins, og fyrir manni er bara Rússland eitthvað svona menningarlegur risi, þú veist, sem er þó líka bara Tjekkov og Dostojevski og Puskin og eitthvað, ég bara veit ekki alveg hversu mikið frelsi hvorki til gjörða eða hugsanna, sko, rússneski listamenn Rússland. Eru og mér finnst svo sem bara alveg í fullkomnu lagi að boykottera Rússland eins og við boykotterum Ísrael sko. Rússland Pútins náttúrulega byrjar ekki með innrásinni í Úkraínu og við vorum búin að vera að eiga í menningalegum og íþróttalegum og alls konar samskiptum við rússa löngu áður en að þeir ráðast inn í Úkraínu en eins og til dæmis Raggi gerir og aðrir íslenski listamenn hafa leift sér að gera er að fara þarna og vera kannski hérna, með væg uppsteitt en hérna, við sjáum að Pútín er búin að vera að taka lífið sína pólitísku andstæðinga og banna stjórnarandstöðu og hérna að láta blaðamenn hverfa og svoleiðis meir og minn alla sína stjórnartíð. Það er ekki að byrja núna með þannig að hérna, ef við ætlum að fara að útrópa Friðrik Þór núna fyrir það sem hann er að gera þá finnst mér við þurfum að kannski fara að kíkja í sögubækurnar og fara einhvern veginn að fletta upp af því að innrásin í Úkraínu er bara áfram, þú veist, hann var búin að innlima Krímska, hvernig, 2008 Georgia 2003 já, 2008 fólki er svolítið seint í rassingripi að fólk að það er að byrja að vera misbúðið akkurat núna það voru fórstakostingar það voru medið kosin í Rússlandi svo komur hann aftur 2012 en þeim mögum svona verið að vaksa daltið ásmegin samt sko. Þetta sem þú ert að lýsa, þetta er að gerast í Tyrklandi þetta er að gerast í Indlandi þetta er að gerast mjög víða
þetta er bara það sem ég var að tala áðan með það hvernig er búið að finna út formúluna hvernig þú getur misbeitt lýðræðinu til þess að komast í valda algjörlega óháð þínum hérna, mannkostum eða hvort þú hafi verið eitthvað raunvægt form að færa eða hvort þú sérst að fara að vinna í hag þorra almennings nú, eða einu sinni eitthvað valdast þéttar það þarf ekki einu sinni eitthvað svoleiðis þú þarf bara að vera eins og þessi vilsingur þannig í hérna, var ekki Argentínu sem að er hérna, þú veist, það bara brjálaðingar að komast í valda sem, bara, sem mæta bara að öskra eitthvað og, hérna, og eru með nógu góð slagur þá hérna, fólk til í að kjósa þá og síðan bara kemur eitthvað hryllingur út af því og þá mæti bara eitthvað annað brjálaðingur á svæðið þú veist, við erum með bókstala heilabilað gamalmenni sem er forseti bandaríkjana og helsti keppinundunans bara... er fullkomin fullkomna sturlaður einstaklingur. Hvað er þetta með bandaríkjamenn og þessi gamalmenni eiginlega? Já, það er náttúrulega líka bara svo ótrúlegt að þau skuli innan þessa risastóra lands að demókratar hafi ekki geta komið upp með einhvern áhugaverðari kandidat. Já, svo er þetta bara sami pakkin, sko. Þess vegna, sko. Já, svo að þetta tökja flokka kreif. Ég held að við bara búum í þannig heimi að við bara við höfum bara allt það sem við trúðum á og höfum trúað á hinga til að sé bara gott og gilt og hinn vestrænu gildi þau eru kannski bara ekki drosalega góð og, og þú veist við þurfum kannski bara að fara að vakna gildi, þau eru kannski á pappir alltaf leið en í framkvæmd virðast þau leiða til hérna, fasisma þess vegna sko er ég núna farin og reyndar alveg frá hruðni búin að tala þá var ég alltaf að tala sko, slembivalur þjóðskrá sem leið til að velja fólk á alþingi að fólk bara á aldrinum 18 eða 20 upp í bara upp úr bara, það bara dregið úr hérna, vel 63 einstaklingar og svo eru eitthvað bara hendin á alþingi og þið þurfum að finna út úr því hvernig ætlaði að sjórna á því það er til kerfi til staðar sem að tekur á móti nýjum þingmönnum sem að kenni þið bara svona leikur frá frumvar svona hérna gerir þetta, hérna er mötunitið og síðan er þessum einstaklingum bara hvað ætlaði að gera ætlaði að stofna ríkisjóð, ætlaði að fá fagráðana ráð þeirra, þá er þetta gert aftur, það er aftur fyrir lottóvílinn á stað og aftur valdir 63 einstaklingar þeir sem eru búnir að sitja, fá aldrei að sitja aftur þannig að þú er engan kvata til þess að ljúga til þess að halda völdum lengur ef þú fyrir að moka undir þig og þína og einhvern veginn að stunda ástunda ykkur spillingu þá þarf þú að mæta nágrunniðinum og fólkinu í þínu nær umhverfi restin á æviðinni vitandi að þú hefur gert þetta þannig að þarna ertu búin að taka líka kvatana því að sko, við sjáum að fólk sem vill verða stjórnmálafólk er allra versta stjórnmálaflokk fólk sem að vill og sækist í völd þá á alls ekki að gefa þannig fólk í völd það er samt fólki sem við erum alltaf að kjósa aftur og aftur og aftur að því að kerfið okkar býður ekki upp með þetta þannig að bara lottóræði gerum þetta bara með forsetaembættið ef við viljum endilega hafa forsetaembættið já, ég er bara kvikið mjög svo þetta þú bara hættu þessu við sjáum þetta með stjórnlegaðaþingið við bara öll að fáist en það Já. En einstaklingskjör bjóða upp og að sami einstaklingur sé aftur og aftur og aftur. Já. Og það sé einsmálstýpur einhverja. Já, þú veist kannski að þetta sjóðfundin í... Ég er sko varilega meira þjóðfundin og svo upp úr því stjórnlega. Við fengum svona tæki fyrir dagina því það voru sömi sem að skráðu sig óvart. Já. Hérna, já. Ég hefum kannski að taka eina hefa konallinn sem kom mjög vel fyrir var í viðtali held ég á stöð 2. sem hafði bara óvart ítt af hérna svo taka. Bara setja öll nöfnin á hérna, lukkuhjólið á English Pub og bara snúði og bara þetta er ég bara hefði hitt mjög margt vitlisar svo það óhafnadræft í ríkisins allir nú að stóð dregin út og þú að það rosti en þetta er svo áhugaverst af því að þannig er bara 4 ár þar sem þú gengdir þjónustu fyrir landið þar sem þú gerðið þitt best alltaf að vera þingmaður svo aldrei aftur og þetta var einhver saga sem þú getur sagt barnabötunum þínum og síðan bara þakkaði kjærlega fyrir og bless og þú dottinn úr pottinum og fær aldrei stjórn aftur bara búum í þína þingsetu. Þá er þetta bara list, held ég. Þetta er ekki flókið. Nei, þetta er svona eins og kvittdómur. Já, þetta er kvittdómur. Hérðu, ef ég bara enda þarna sem hérna... Á lottóræðinu. Já, lottóræðinu. Minnist til að það, þetta er bara verulega góð hugmynd, já. María Lilja, Jakob Bjarnar, Solveig og Bragi Páll. Kæra þakki fyrir. Takk. Og ykkur sem að sáttu eða stóðuð, láguð og hlustuð og horfðuð, kæra þakir, ég minni ykkur á eins og ég geri ofta að samstöðin er svona, þetta er svona stefnumót og galdur, þar sem að koma hingað gestir og við spjöllum við það og svo er
Pétur hann fram með að taka upp og svo eru þið hinum einn og þá verður þetta til. Þið getur verið virkir þáttakendur með því að benda vinum og vandamönnum á efni sem ykkur líkar. Þannig stækkar dreifi kerfi í samstöðunum. Þið getur bent á að við erum á Facebook og við erum á YouTube og við erum á öllum hlaðvarsveitum. Við erum í útvarpinu 89.1 á FM og stór höfuðborgarsvæðinu. Það má ná, sækja þær útarsendingar á spilaran. Það spilari.is á netinu og svo spilari líka app sem á hlaðinu í síman og hlusta á útvarp. Samstöðurinnar og reyndar allar íslenskar útastöðar hvar sem í heiminum, það sem nettsamband. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem var sjónvarpið sitt frá símanum. Þar erum við númer 5 á fjarstýringunni, 24 tímar á sólarhring, 7 daga vikunar, allan ásins ring, samfélagsumræði við þetta rauðabárð og í öðrum þáttum samstöðurinnar. Þið sem viljið hjálpa okkur við að byggja upp geti gæst áskrifendur. Þá varðið inn á samstöðum.is þar knappur sem ástendur áskrift því þið skráðu ykkur fyrir 2500 krónum sem að mér er sagt að sé lottverð fyrir það efni sem við búum til hérna. Þið megi borga meira þið viljið og þið sem er kjósið getur áttu áskriftin að renna sem félagsgjöld inn í alþýðufélagið og það er alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Allt sem við sjáum hér og heyrið er í boði áskrifenda. En ég þakka fyrir mig í dag, segi góða helgi. Klukkan 9 fyrramálið þá mæti ég henni aftur með helgispjall. Þá kemur Víkingur Heiðar Ólafsson til mín og ég ætla að fá að kynnast honum. En góða helgi.